hey, hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. Auso e na nofo whakatasi ma holi holi. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. Auso e na nofo whakatasi ma holi holi. Maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le o Aukuso i lona aso lulu 16 2023, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu. Malo lava le le Atua, faafetai foi i le soifua tului e faaopoopo mai pea i lea aso ma lea aso, ia aemaise foi o le malosi e auauai mai, mafai ona faatino ai feau ma galuega e masani ai, ia aemaise foi o tiute ma faiva e masani ai le mamalu o le atunuu. Malo faafetai tele i le Atua i Lana pule faasoifua, ia aemaise foi o le malosi e auauai mai pea i aso uma. E faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga le Maota Samoa Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leana ma le Faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le Faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le Faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le Faletua ia Victoria, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le Faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tiulia Moli, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula le Laonamotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti, Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, aemaise le Faletua, le maualuga o le Vaega Faaupufai, tupu ma ee o le Vaega Faaupufai, Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Boots Alele ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao matagofie. Ao sinasina si o tatou atunuu Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma Molly, good morning Molly, Nanaifau Muina o Leana le Tupufia, pea foi le Faletua ia Moananu Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava le soifua maua Telesia, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, faafetai tele lava mo mo laei o lenei taeao Paula Banks, faamanuia le Atua. Tai foi le agalelei i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia ua manaia foi le mafanafana o lenei taeao. Ia viia le Alii, faafetai le alofa. Pea foi ia Selina Aling Nahil, Elisabeta Marceline, Maria Akiau, pea foi Sinalei Burton, Tonya Matua ia Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, pea foi le Tina matua ia Galuafi Saufoi Eseta Tamala Maluloto Matagi, malo lava le tapuai ia te outou tina matua o le tatou polokalame. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, pea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana. Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Fretton, Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Tama Matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, pea foi le fetalaiga ia Papaoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Momoemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, pea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Tama matua ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, good morning. Faanaea upu o le vavau ii ma faamalu, fetalaiga ia Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Talofa Eloisa po o a mai oe, Tauetia Tafuasua ma Roini, Talofa Roini, RJS, TVU Pati, Ross Tuile Tufuga, le Afioga ia Lolo Matauama, Pauli Ului ma le faletua ia Gafa Sefulu, Vito, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Solomona Solomona Vita Smith, le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le tausi ia Marina. Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, pea foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka ma le tausi, le aiga alii mafuta mai Savaii. Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Stawa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, malo lava le soifua manuia ia te outou. Tinā o le tatou polokalame, manuia foi galuega o lenei aso ia te outou uma, manuia galuega Maumau Salafa, Susuga ia Peni ma ia Aneta Motunuu, Petronia Salele, Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, good morning. Finau moni, pea foi le Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pele, Pelesauma, le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugata o Matieli ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Taua Felisi, Fesili Amituanai ma Lisi, malo lava le soifua manuia Taua, Namulauulu Esera Liufau, ma le faletua ia Tiumalu-malaea Peretiso Moevao, le susuga ia Falealii o Tumua Vili Anau Good morning, le vave ma le tausia Monica Pale Smith, Faavavau ma Afuvai Faava, Afa and Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Sui, Tama matua ia Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fafai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagele Toetu ma Anastasia Good morning, Tupuola Anau ma Perenise, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, pea foi Taatiti Moki Siota, le Afioga ia Tuifaasina Broken Tauvao Hido, Piuiva Faigafa Misikei Eneliko ma le tina ia Ana Vaosa, Talaiga ia Alofi Posia Moapeilua ma Rosita, pea foi Mata, Matafeo Ramota Hilton, Laine Leata Tipi Good morning, Malia Eti, a Malia Nive Eti, pea foi Uliuli Tavai ma le aiga Faumuinapo Uesi Tagilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, malo le soifua manuia. Te o le tina matua Samoa Pasui Mulivai mai Ataanoa ma le nofo a alo, aemaise foi le fetalaiga ia Niu ma le Kaume, Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Malai Felise Ioane ma le aiga alii mafuta mai Honolulu, malo lava le soifua, faafetai foi le lagolagoina o le tatou polokalame e ala i Talafou, lau susuga Valai Felise Ioane ma le aiga alii, faamanuia le Atua. Le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Liovoli Tufuga ma le tausi ia Natia, ia, pei uma lava lea ua malaga le fetalaiga ia Lio Volitufuga. Ia, afai ua mafuta mai Samoa Lio, faamanuia le Atua i faamoemoega na malaga atu ai. Liuliugata le tofa le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi Alomiga. Onofia Nauma Manaia, ia, fai loa ae toe vave mai oe ia Onofia, e leai se mea e te saga fealualuai ai i gauta Samoa. Aemaise foi le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Le afioga ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki ma le tapuaiga, malo lava le soifua manuia. Ia aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono, Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii, Viia le Atua i lenei taeao Samau, faamanuia tele le Atua i tiute ma faiva, faamanuia foi le Atua i pisinisi, pea foi le femalagaai asiasi mai o le mamalu o si o tatou atunuu mai Samoa, so o se tafa o le kelope, ia o malaga mai ai le mamalu o si o tatou atunuu e asiasi mai i nai aiga i Sini aemaise foi o Nofoaalo. Faamanuia le Atua i le Afioga ia Maimata Mika Hunt ma Nofoaalo le mafuta mai, ia po o le susuga foi i le aoao fesoasoani o le Ekalesia EFKS i Faleapuna o mafuta mai i lenei vaitau soifuaga. Faamanuia foi le Atua i fuafuaga o lenei aso. Ia e sa le manatu, aemaise i latou uma lava o e o lo o mafuta mai, faamanuia atu le Atua ia te outou. Luga o api o foliga, faafetai tusitusi mai. Ia, faamanuia foi le Atua i tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faamauina le tou faatalofa mai, ia, ae o le a tuusao atu foi le tatou polokalame i Samoa i le Afioga i le Taitai Sili. Ae o le agaga faaaloalo e faafeiloai muamua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau o le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga o le aiga malosi, se i vaai ane foi le fetalaiga i le laulu o le taulauniu, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa, Roti Hill, malo le soifua manuia Toleafoa, ua e aulelei mai lava i lou jacket lagi blue. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. Ia o le, o le au lea i a vaiaso ia. Ia, ia, fa-good morning atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia aemaise foi ia ia paga masani, tama ma tina matutua. Ia, e le po foi mana e, ua silasila mai foi le atunuu ma maimoa mai. Ia, ua ta kuniga atu i le koniga fou o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tasi lea lanu ua filifilia e le auga faapae o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, le tamaitai ia Tiotio Inuese, a Paula Banks, ia pei ona lausilafia ai, ia ua tele le agaalofa lenei ia auga faapae i le tatou mafutaga, ia lea ua i ai tatou ufu ia a, ia nai ufu ia, ia masalo ia na le tolu lea na aumai, a, masalo le isi oka o 13, a. E sa le aisi, a. Le leaga e te taumafai lava e faaolaola le lanu, a. Lea la ua finale le tatou lanu pulu vaivai, a. E ono i le taimi e manuia ai le faamoemoe o le HRPP, ia lanu pulu malosi loa, a. Pei o le tulaga, a lea fesootai mai ata loa, ta o se pese ia na. Ia lelei, mai se pese tatou felosipi faatasi ai ma si o tatou au aiga i lenei taeao, ae taumafai atu le tatou pokalame agai i Samoa. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Metotisi Samoa Soofaatasi pei on, mai Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, ae faamolemole ataata noa le tesa, a o e faafogafoga mai se i faasao lelei ae lou camera na e le o sao lelei mai le le afio mai o si toeaina. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le taeao. I le agaga faaaloalo e faafeiloai, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia, malo foi le tautua atunuu i lenei taeao matagofie. Afioga i le Taitai Sili. Malo. Ia, saunoa maia lau Afioga i le Taitai Sili. O le mafikusi lea ku i luga. Mo le mea e tolu vae. A vae e tolu. E gaoga le ua sasapa loa. Ai ua luga o vae ae i lalo le ua i taimi. E pei faapena ia mea faigaluega lea e fealuai ma le tama lea. Ia, ua, o sao le tou tilotilo mai. O manaia, ua e, malo lava. O lea lava e fai lava e atoatonoa le mea finagalo le faakusekusa o le tatou faigamalo na le sapasapa le mea lea e i ai. Ia saunoa ia lau Afioga i le Taitai Sili, lea ua i ai. Ia, faatalofa atu i lenei taeao fou, maleifua mai ma alafai mai taufaga malu le paia foi o Samoa o faafogafoga mai i le tatou talanoaga faasamasamanoa. Malie. Ia, e faapena foi ona faamalo atu e ia te oulua o lo o faafoea ia Tai lava. lenei polokalame o le taulogologo. Malie lava. E silafia ai foi e le mamalu o le tatou atunuu ia mea o tutupu i si o tatou atunuu nei. Malie. Ia, o le po na po. I. Sa ou sa ou auai i se sauniga faamavae a le Kirikiti Samoa. I. O le komiti lea o Kirikiti Faava-o-Malo lea e uunaia ia le toe faaolaola o kirikiti nei faava-o-Malo e mo tama fanau a Samoa e tele le le faamanuiaga e maua mai ai. Malie lava. E ese ai ma kirikiti a Samoa lava ia, e leai se se tupe e maua mai ai. E leai foi se ni tauvaga faava-o-Malo o faatino ai. O le sauniga la lea anapo, e faamavae atu ai le le Faalapotopotoga lenei o le Asosi e uunaia Kirikiti Faava-o-Malo i le malaga tele a mai Ausetalia. I. O veterans, latou ia sa taaalo i au sii Ausetalia, au fili Ausetalia. Lea la ua leva na litaea, nisi o latou ua 60 tausaga, o isi ua 70 tausaga. I. E omai la ma nai o latou taitoalua ma latou fanau, e omai fai ni a latou taaloga, mea foi ia o taaloga faasoo. Malie lava. Ia, o se avanoa foi o mai ai tafafao ma asiasi mai i Samoa. Ma nai o latou taitoalua ua matutua isi, ia ma nai a latou fanau laiti. Ia ua ova la, ua tusa ua lua vaiaso o matou mafuta. Ia, ma fai ia tauvaga taaloga. A tilotilo ane i le tusi foi lele le Palemia. Na la i ai ata, ata na i ai. Na e ma le ata o le au kirikiti. Malie lava. Na o te tu mai ai, na o te tā. Ia, ma le matou ata toatele. O le ata lena na pue i le 2016. A o lea la faatoa toe omai i le 2023, 7 tausaga. Ia na fai ai nai a matou faigatala anapo ma ave foi i ai le faamalo e ova i le 100 i latou mai Ausetalia lea na toe foi atu nei i le vaveao. Ae ua tele ai foi ia seleni e maua ana e tatou faleoloa eseese sa fai ai nai a latou faatau. Malie lava. Ia, e le gata i lena, ia, a ua i ai ma tatou faletalimalo, ia, maua foi tafafao i tua, maua ai ma nai faatau a latou foi faatau niu, ia o ili, tapilipili ai i le vevela. O le tala atu la lena o mea foi na tupu anapo. Sa ou fai ai le upu e avea ai au ma sui o le kirikiti faava-o-Malo, aua o lea ou te Taitaifono ai. Ia, ma e manatua foi, o le tasi lenei taaloga ua agai ai i luma le taalo a Samoa, na maua ai le pine auro i le au tamaitai. Malie lava. Ia, ae pei lava e pine apamea ea le aualii. A o lona uiga la, matua matautia lava le mea lea ua i ai tamaitai i le kiriketi. Ia, o le matou fanaau na maua mai ai ia pine auro e lua, taaloga ia a le Pasefika. A o le tatou lakapi o lo o tautau ai Samoa, e leai ma se paupau na maua ai. I taaloga ia a le Pasefika. Ia pei la o le mea lena lea e fai ma ou faamanatua i Minisita o vaaia malae taalo ia, aua ne i galo. Ave le lagolago i le kirikiti ma le fanaau o lea na maua mai ai ia pine auro a le tatou atunuu i taaloga a le Pasefika. Moi lelei. Ia, ae faaauau pea i taaloga tetele ia ma le lalolagi. Ia, ona e matua faigata mea ia e faafeagai ma le lakapi, ia ma le liki ma le soka. Malie lava. E leaga e afio mai le lalolagi atoa. Ia, o nai tala na amata ai le tatou faatalanoaga i lenei taeao. Malo, malo le. Ae lafo atu ia e i ai ni mataupu o lo o lua fia aumaia. Maua ai foi se faamatalaga mai le tatou Vaega Faaupufai. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga atu foi le paia lasilasi o le tatou mafutaga. Ia, e i ai lava le manatu maualuga, se i toe fesili atu lava i le tulaga lea i kirikiti lea. Lea ou te manatua lava sa le tele o whina lea o faitioga ina ua e taumafai aumai i luga le kirikiti lea a palagi. Ia lea ua aliaʻi mai, ia o le o a Sanatia. Ia malo lava i lau Afioga le onosai. Aua ana e faavaivai nei i na vaitaimi, ia ailoga e maua faamanuiaga le au a tamaitai ma fai toe faalauaitele mai lea tulaga aua le mea tasi lea mea sa vevesi ai lau vaega lea ua tulai mai. E i ai le, le mea taua. I. Sa ou taua anapo i le faigata ona uunai le taaloga kirikiti faava-o-Malo. I. Ona o le mea lea e agai i ai ia tatou atunuu o kirikiti i Samoa. I. Ae sa ou faaaogaina le ia le teuila e aumaia i totonu ia le kirikiti faava-o-Malo e fai tauvaga I. ma latou kirikiti Samoa. O le mea la ua tupu, ua alu alu alu, ua alu tatou taaloga, alu tatou au i fafo, ma vaai ane isi i le manuia ua oo i ai, aemaise lava teine. I. Ua manuia ai, maua taavale a nisi o latou aiga, talu ai le kirikiti. Ia lea la ua ua toatele ai latou ua omai loa e tauave le kirikiti. I. E tele la le tauvaga lea e fai e tatou ma Papua New Guinea ma Fiti. I. Faapea foi ma Vanuatu, o atunuu ia o lea e luiina tatou, o le fai ma tatou faiaina ai. Ia, o le tala foi la lena faamalosiau. Taumafai e ia tatou manumalo. I. O tatou misionare ia na o e ave le tala lelei i o i Vanuatu ma Solomona ma Papua New Guinea. I. Ia ma o ma ave i ai le kirikiti i Samoa. Na aoao ai tatou e misionare. E o le mea ua tupu. E taugata tele pate papalagi ma lo. I. Atiaa ia polo kirikiti a papalagi. E ao mai loa lava ia misionare aumai le taaloga lea. Ia, e pei e sili atu ai ona fiafia ai tatou tagata i na na o le lape, lape, lape. Taaalo ai ia. I. Ma i gavea. I. Ia, ma kagakia. Ia ma lafolafoga. I. Ia, aumai loa papalagi aumai le kirikiti. Tilotilo atu tatou tagata, ae se manaia foi le taaloga. Ae faalavelave la ia latou pake, e fai se pupuu. I. Ma latou polo e foa ai ma le tagata. E oo loa tatou, a o le taimi lena ua toto le laau lea o le rubber. I. I Samoa nei sa gaosi atu ai le rubber e ave i fafo. Aemaise lava le esetete tausi. I. Ia le rubber la lena na ona ta sina mai le apulupulu. Ona nofo loa tatou tagata i na onapo ma fai tatou polo kirikiti. I. E sili atu ona fiti nai lo polo kirikiti a papalagi. I. O le mea la lena ma le pake toeitiiti atoa le 6 futu. I. Le umi. Ia, e tafatolu ia ulu o le pake. E aumai ai papalagi tilotilo, e ese lava ia. Ia pake. Ia ona fai mai lea ia te au, o le a le mea ua tafatolu ai le ia le ulu o le pake? I. Ae fai atu o le faiga lena o kirikiti o Samoa. A sau faaautafa le polo, tai ai autafa, a sau mai tua, tai ai tua. A sau i luma, ia tau i luma. I. Ia, a lea la ua ona o lea o tatou faifeau ma avatu le ia le kirikiti Samoa. Ua fiafia i ai Papua New Guinea. Lakou foi o tagata e le talitonu i le Atua. Malie lava. Ia ua o lakou mea fai. Ia na o le talai talai lava, omai faifeau i lakou fale tilotilo atu i le faatutu mai pueata a le au Papua. Ia tupu ai loa ma le manatu. E sili ona tau fai se taaloga e o e faaalu ai le latou taimi nai lo le vaavaai atu ua tietie mai lea i se mea tuaoloa. Aua o a foi mea tuaoloa a Papua, e latou te faia le galuega mo taifau. A o lona uiga e te alu atu la sau loa le ia puaa nei e sosogi. E sosogi loa i ou vae le ga mo Papua. Ia jau loa e le e le avo e e le puaa lou vae. Ia o le ala la lena a o atu ai tatou fai ai le faaaliga saofaiga foi lea sa avea ma Taitaifono o le EFKS. Lea faatoa foi mai o. Ia sau loa fai ai lana lauga, sa ou faalogologo i ai. Ua alu atu nei e sui le isi faifeau la sau. Ia, e alu la i uka mamao, alu atu loa la le faifeau, fai mai le faifeau, o le amio ia puaa. E leai ni taifau a o puaa e leoa ai. Ae te alu atu loa lava, e te fou atu. O le mea muamua lena a puaa e tamoe mai loa foi lele ia oe na ona omai lava sogisogi i lou vae e le namu papua loa ia vae, ia u loa. Ia fesili loa saofaiga, e faapefea la ona faanamu papua lou vae? Ia fai atu loa le faifeau, o le a e nofo i i e 6 masina e te nofo ai i i faatoa sau loa avatu oe i uta faafeiloai ma le aulotu. Ia ona ou sau ai loa lea ae ou alu loa i Samoa ae amata oe. A o le mea la lea, le 6 masina lea, a e taele, taele lou tino ae aua ne i faataelea ou vae. E 6 masina ua namu papua lou vae. Ia, ia o le mea lena na fai i si toeaina o saofaiga. Ia o lea la ua ou talanoa atu i le kirikiti. O le mea na matua viia e papalagi nei anapo, o le mafai ona fai ni ia ni malae ma ni taaloga se 4, 5, 6 i i i le malae lea, ona o le tele. Na o Samoa e mafaia le mea lea. Sa gaugau e o i isi atunuu o le Pasefika. Ae oku na o le taitasi lava malae taalo. A o latou uma ia e omai, e toatele, e tele au. O lona uiga, a oo i Fiti, lona uiga fai le isi taaloga i i, fai le isi taaloga po o 10 maile le mamao. A o i la i Tuanaimato, e fai uma i malae uma i le eleele la e faavagavaga e le Malo i le tausaga e 1994. Le ala foi la lena, e faatalanoaina loa se tauvaga a motu nei o le Pasefika kirikiti. O Samoa e ao mai ai. Leaga o Samoa e lelei i ona fale. tou foi le malae ma le fale Samoa e mapu i ai ia le au kirikiki. Malie lava. A o faatali ai ia le taimi e tata ai. I. O malae uma la lena lea e i uta uma i le mea lea e i ai malae uma a taalo uma o le Malo i Faleata. Tuanaimato. I. Po o Tuanaimato. Ia, o le tali atu lena. Malo, faafetai lava ua aea foi se fesili i lenei taeao ona o le taua le matau foi i le polokalame i aso ua tea. Ia pei sa tetee ai foi le toatele foi o le vaega la ia lea ua tulai mai le FASA. Ia a o lea la ua manino nei, le gata i le faaeaea atunuu, ia ae ua iloa la e palagi o pake a tatou lea e tele ina faaaoga e tasasa i le isi au, le isi au ua tele tagata ua maliliu i pake. Pei o le tulaga lena lau Afioga i le Taitai Sili, ia o galuega ia sa fai e lau Afioga ma le HRPP aua le lumanai lelei o tupulaga o le atunuu, ia ma mo seleni. Ia e le mafai ona gaoi e se isi galuega lelei ua uma ona outou faia, pe mafai ona gaoi mea uma, a o galuega lelei e le mafai ona gaoia. Ia, pau lena o le fesili i nai tulaga na, o le a see atu tatou i le, lea na matou faalogo i news mai le atatanoa i le TSA i le aso ananafi, o lea la faapea o le a toe, fai mai Olo o le a toe tatala vaalele foi lea lea na faasa, vaalele la lea na faatu ai e fina le Tamaitai Palemia le lafo i luma o le Palemene i pisinisi ia Laauli ma lana fanau. Ia a o lea la ua faalogologo atu i news a atatanoa i le TSA i le aso ananafi, o lea la toe tatala ia vaalele na aumai po o le a se lea le i e le i saunoa le Tamaitai Palemia, a o lea la pe la toe foliga o le a le a le sao o lea lau Afioga i le Taitai Sili? O le tulaga lena, e masalo e le i maua mai i le taimi lena. I. Ua taofi. Ae toe ono tilotilo i ai i le masina o Setema. A. I. A, e talu ai mea ia na tutupu, o lona uiga, o le a sui atoa le, a, le a alu sao lava le mea ia i le tulaga faapisinisi. I. A, aua o le taumafaiga lea, o le taumafaiga ua leva ona fai e le isi foi Saina. I. Ua leva ona fai e le i faia ona o ni polokiki. A na fai sao lava e le Saina lena e ana le faletalimalo lea Aggie Grey lea ua ua foi ua faaauau. I. O le agaga la ia toatele mai ni turisi mai Saina e omai e faatumua le latou hotel. Ia ma isi foi hotel. I. E le o le agaga o le taofi o tagata e aumai. Ae sa faamanino lava e le Palemia, a. I. Ia le tulaga, pau lava le mea sese, ua oso atu le tama lea o Laauli, a. I. Ua alu faapopoto le faiga o le mea, ia na o ia ma lana fanau. Moi lelei. Pau o le mea lena lea sa masalo e le i maua, lea na aumai ai foi le faamaluluga a le Palemia. I. Ae aoga tele, ae leaga e o au foi la ou te le iloa, po o a ni mea o tutupu i tua. Malie lava. I. Lea la la omai, o le mea e talafeagai, tuu le avanoa i tua e isi operators laiti la e ia ma le au fai faletalimalo e o latou e fai. Ae aua le agai atu i ai Minisita e sue tupe ai. Malie lava. I. E manatua o latou le faia tonu. A, ma o se mea matautia mataga, mataga mo se Malo. Latou e faia tonu ae toe nofo ma faamanuiaina ai latou. Malie. O latou o auauna a le atunuu. Tausi mea. I. Matou uma nei o auauna. Moi lelei. Ia fai mea lelei mo le lautele o le atunuu. Ae le o le faaaoga sese le tofi e sue mea ai. Faatoa foi aso a o Palemia. Le kasi lea mataupu sa ou lagaina i totonu o le Palemene. A o lea ou te Palemia. I mea ia o talitonuga faataitai o Malo e mamao le silasila. E faamanatu ai pea le Afioga a le Atua, e le lua ni matai e te tautua i ai. Malie lava. Aua o le lua matai, e uma ane ua e alofa i le isi ae a foi, ae le amanaia le isi. Mea foi la lena lea sa ou tautala maoti ai i le Afioga ia Laauli, a o i totonu o le Kapeneta. Mo e lelei. O le, e le i sau totonu, a o avea ma Sui Fofoga Fetalai. I lana faatauga taavale lea na pisa ai foi ia le atunuu, pisa ai ma le au fai nusipepa. I le nofo ma aumai lana taavale o ia o le Sui Fofoga Fetalai. Ua tuai. Ae faatau, e faatau i le Fofoga Fetalai. I se tau e sili atu ona taugata i lo le taavale fou. Lea la na faalava, ou faalava ai loa i taofi. Ae fai pea le taavale fou a le Fofoga Fetalai. E fou ae taugofie. I lo le fai o mea ia faakegikegi. Ae gau ai le Malo. Ma sau ai lea faamatagitagi mai ou luma. Ua tele mea a lona aiga e alu i le HRPP. Oh, sorry. A o sia foi mea se i ou alofa atu ai ia te ia. E o taua le e o le mea lena. Vai. E manatua Afioga a le Alii. Malie lava. E le mafai ona atoa lou tautuaina o se matai pe afai e lua ni matai e te tautua i ai po o ni atua e te tapuai i ai. Malie. E uma ane ua e lafoia le isi ae pipii i le isi. E ona ou faamanatua loa lea o lau lauga i le isi foi sauniga na fai i uta i lona maota. Taimi e le i avea ma faipule. A ou fautuaina, Laauli, e i ai lau taleni fai pisinisi. Nofo e fai pisinisi a lou aiga. Aua lava ne i e mulimuli i le mea na mulimuli ai lou tama. O Polataivao. Lea e lauga soo lava i le Palemene, o upu ia na lauga ai. Ou sau i totonu o le Palemene, o tele au taavale, o au pasi, o au loli, o au vaafagota, o au faleoloa. Sa i ai ma lau maea, maea fusu. E alu ai ai ma fai fusuaga i Savaii, i lea itumalo ma lea itumalo. A lenei la faaiuiu lou tofiga. O le a le mea lea e totoe? Toe lava o le taula o le vaa la le tautau i luga o le maga o le matou fale i Vaimea. Aua la e te sau i polokiki. O le mea foi lena e ono iu ia te oe. Ma lou lava le iloa, o la e i ai lona manatu faapena. Ia lea la ua sau, talanoa mai ia te au. E leai lava ma ni mea a le HRPP na maua mai. E na o si o latou aiga na manuia mai le HRPP. Malie lava. Lea na maua ai a latou pisinisi e tele i o i le Yazaki na latou faia faleaiga. Ia, o le tulaga lena. Na tama lea leaga e pelo tele. E fai lava ma ou faamanatua i ai. O le mea matautia, O le toatele o tagata e lavevea i faafa, faalima, faaono. Ae talitonu lava i ai. Malie lava. E tai pei o le isi faifeau lea sa failautusi o le EFKS. Ia, e talitonu tele i ai. Aua foi e tutusa uma lava amio. Malie lava. Ia. La foi na. O le tali atu lena. I. Malo le saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. La foi na laga se manatu i vaalele ia, ona ua musumusu mai ainuu ia te au. O fea ea vaalele lea na folafola mai e Olo e mai Alapi? Ioe. Ia, ua tau loa vaalele mai Saina faapea loa, se i fesili atu pea i lau Afioga, ua oo atu ea ni vaalele mai Alapi lea na. E tutusa lelei lava le pepelo o le toalua lena. E sili laitiiti, sili laitiiti atu lava Olo. I. Afai la e sili laitiiti atu Olo, a, o lona uiga o le matua matautia o le Minisita lena. I. E akaaka foi lele, a, le matua matautia. Malie lava. E, e a foi, ia lea ua leai ai ma se tala. I. O fea le mea sa alu tafao ai? Aua sa tatau ona faasalalau manino mai. Ia fai mai o le a lele mai lea, lele mai lea. I. I. Ou te le iloa la po o fea se ia se aau o sau ma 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 kulau eleele ai ma toe foi i o. O le mea foi lea tatou te moomia. I. O le vaalele e feoai ai o tatou tagata. Malie lava. O le mea lena e moomia. Malie. Afai na faigofie ona o tiai i le vaalele. I. A o lea ua toe lava o se aga. Ia oo loa e faaaoga le atomai e talepe ai se mea, e toe fau ai se mea lelei. Malie lava. Ae le o le o le faafoi faafoi o le vaalele ona nofonofo lea. Ua le toe pia sa ia. Ioe. Ua mamā. Ioe. O le mea lena lea ua tigaina ai tagata o le tatou atunuu. Ua tele lava le aafia le tau o le soifuaga. Moi lelei. La lea na ou faitau nei i le taeao. Nei lava i le taeao. La lea la toe aumai le isi vaa tele o Fiti. I. A fea mai e latou tupe, faatupe atu e Samoa. Moi Malie lelei. lava. Ae se vai la i nei mea. Tatou nonofo ma ave tupe a tatou tagata e faatupe ai vaalele o Fiti. I. Ae o atu tatou tagata tutu ma ma tau sue se avanoa. Se o le matagā o nei mea. O le Malie luma. lava. I. O le luma lea o Samoa. A ou te le iloa po o fea le tamai loia lea sa fia poto solo ma faasilasila mai lona atamai. I. O le isi lena lea sa tu ai tua i le mea lea toe faafoi le vaalele. Ia ma le aualii o Wayne ma Olo. Malie lava. E lea la ua faafoi faafoi i le vaalele. A o lea na o le nofonofo. I. Ma o le mea lena e fai e le Malo o le HRPP pe a toe foi atu. I. E toe foi atu lava, toe aumai le vaalele, vaalele le vaa o Samoa. Ua aliali mai matua le mafai lava, le mafai lava. E latou ia ua tulai mai i le taimi lenei ona ona fai se tonu e aumai ai se vaalele. Malie lava. Ua latou le mafaia. E leai lava se mea e ese ai ma le fale tele foi lele fogafale selau. E faitaufia 100 miliona e fau ai. Ma aso e tele e fau ai. Ae le atoa le 5 minute e te alu atu ai tatao fagai'a i lalo ma pomu i lalo. Faapa ma le pe uma ma lena fale. Mo'i lelei. O le mea pito sili ona faigofie o le kalepe o se mea. A o toe faufauina o se mea, e le faigofie. Malie lava. E lea la ua na o le nofonofo. Ia ma ola i tupe a le Malo. A le galo gofogofa ma ola i tupe a le Malo. E oo foi i le mea lea o le eletise. O lea o le a toe tuu uma i luga ia ia tau ia le tau o le eletise. Ua oti atoa le 70 miliona lea na tautau i tai i le Maota, matou te oso mai o taatia le tupe faaleoleo a le EPC aua aso leaga. Ia lea ua leai se mea. Talofa e. O lona uiga la toe alu i luma aua a le faaleleia le afi, na ona agi mai lava o se matagi oti uma, pepe uma eletise i le atunuu atoa. Oti uma pusa I le taimi lenei ua i ai, talu ai le mea lea o le le fautuaina. Ae alu lava Olo ia e pei e aua foi e le i masani ai i le mea lea o le lote o ni mea faapea faigata. Ae la e tuu uma i ai le faatuatuaga o le Kapeneta. Ia lea la ua silasila i ai i faaletonu ia ua tulai mai. Ae o le tali atu lena e mataupu na o le pau lava le mea i le pei ona oo i ai le tala, le 10+ taavale ia ua ave e pisinisi a Laauli, toe faafoi uma taavale a le Malo. Pasi. Ua e Toe finagalo. faafoi uma pasi a le Malo. Se mea matautia lea mea. Malie lava. O le tele o nei mau pasi na aumai fesoasoani i le Malo. Ae ave e se pisinisi e se fanau o se Minisita. Ma le Minisita pisinisi a le fanau ma le Minisita ma le toalua ma le aiga atoa. Ae ave ai faaleiloga nei taavale tele. Pasi tetele sa aumai i fesoasoani afai fai ai se fuafuaga, sa tatau ona ave falemai i tua ma mea po o aoga i tua. A o le ave faaleiloga faapea leai ma se upu. Se mea matautia lea e fai e se faigamalo. O le ave o ana aseta e faatino ai pisinisi a se Minisita. Ae le faasalalau mo le atunuu atoa. La le tele afioaga o lea e manao i pasi ia e avatu mo fanau aoga. Malie lava. O le a la na taofiofi se i uma le aveaiga o tagata sa gasegase i le Koviti. Ia, ona fai loa lea o se faatau. Ia ua leai se, la lea ua taloka uma i le pa a le isi toeaina ia aua ne i iloa ai. Oh, sure. O totonu o le pa a Laauli la e i ai ia pasi, a la e o uo mamae a le afioga i le alii Minisita. E te fiu lava e gagā nei mea, ae ioio ae lava le tamaimoa. Malie lava. Moi lelei. Ia ua tau la na molia i le mea lena, aua lea ua aveese ma tulaga sa i ai pasi a le Malo, ua ese la le nofoaga. Ioe, ia o lona uiga la e tatau ona molia. O le mea la ia. Lea matou te naunau i ai. I se faigamalo ia manino mai luma. Faaaogaina o ana mea totino. Ia tutusa avanoa tagata. Tutusa avanoa tagata. Afai e fai e le Minisita mea ia, matua tauvalea lava le Malo. Matua tauvalea le Malo. E oo foi la i mea ia o le iuga e faatatau i se vaega o tupe ia e tau o miliona. E ui lava o lea e le i oo i se miliona, se a ua matua faatiga fofoga le mea lea o le tau soo o le miliona. o le fia sefulu afe o le miliona, o le fia sefulu afe o le miliona. Sa tau soo lava nei miliona paupaua. O lea e magagao itumalo e avatu. Avatu i aiaiga sa laulau mai luga. E pule lava, e avatu le tupe. Ma pule lea o le itumalo i alii ma faipule i le faaaogaina. Malie lava. A o le Malo ua palota i ai tagata i le manao i le miliona lea. Ae te i ua toe faalogo mai, ua ese. A fili le tou komiti, tuu i ai ma nisi o le matou Vaega Faaupufai. Ua faapolokikia ia faaiuga a alii ma faipule. Lona uiga afai e taulealea le a foi le FAST, aveane pea, e le faia e ni tamaiti ia tonu o le nuu. Malie lava. E faia e alii ma faipule. A o lea ua avatu le malosiaga matautia lea. Ae faafefe i le mea lea a faaletonu e le avatua le tupe. Tusa ua faalala atu le ia le tupe lea e faatau ai ia le tofa ma le faautaga ua pulea mai tua aiga. Malie lava. Malie lava. Ae faaaoga le mea lea na o e na o iuka le faalaka. I. Ana faatinoa mea ia. Ia, o le tulaga lena e. I. O le matou fesili foi lea e ave i itumalo e tolu. A faapea e tou te manao e faaauau pea mea piopio ia, o le tou tou aia lena. Mo e lelei. A outou manao e tulai mai se Malo e mulimulitu'i i afioga malamalama a le Atua, aua tou te faavaleaina isi. Aua tou te molimau pepelo. Aua le fai mea faapito. A ia fai isi e pei ona outou iloa ma fiafia i mea e fai mai foi ia te outou. A o uiga ia e fai, o le matua matautia. Mo e lelei. E le ogatasi le talaiga o le talalelei e faaautu e lo tatou Alii ma lana talalelei o le alofa e faavae i le alofa. Malie la. A o le a le mea lea e tupu nei? E le o se alofa, o le faaloko leagaina o aiga. Malie lava. O le faafetuiai o aiga ma uso ma tuafafine. O le faafeinoinoai. Le mea lea e fai e le Minisita ai. Ia, na ona matou fagufagu atu. Oi lelei. Ae e matou te le pulea faaiuga fai a le tagata lava ia. A ia manatua, e kali oe i le Atua i le taimi e valaau mai ai le Atua. Malie lava. A mea lelei le olaga lenei e uma ai lava i i. A ia tatou manatua le mea matautia e faafeagai ma oe i le olaga o lo o tatou gagau uma i ai i le ola e faavavau. Ma e sau pei o le tagata gaoi le oti i le tagata. Malie lava. E sau faatagata gaoi i le po. Mo e lelei. Ia, Malo. Ala foi lena e matou te le pepe ai. Matou te tautala i le e talanoa atu i le lautele. Ia tatou mulimuli afai tatou te o pea i Aso Sa ma o papae i Aso Sa ma uu lau Tusi Paia ma faitau ma faitau. Mulimuli ai. Mulimuli ai. Ae le na o le poto e faitau le Tusi Paia ma talanoa mai i afioga a le Alii, ae le o ola ai. Malo. Ia, o le matou talanoa atu lena. Faafetai lava lea ua lea ua e saunoa i le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, ae toe toe me'i laitiiti atu ai i tua i le vaega lea. Lona uiga la o le faasalalauga la lea ua sau a le vaalele, ua lava lea e talanoa se fai foi le video faamolemole. Lona uiga la o le, o le, o le faasisinaga lea a Olo, ua lava lea e iloa ai e le atunuu e sese le mea lea na fai e, e Laauli ma lana fanau, aua o lea e le i, e le i faamatalaina ia, ia e fina le Fiame ia le, le tulaga lea na taofia ai. Ia lea ua toe amata, lona uiga la ua tau mai i le atunuu o le matua sese a le mea lea sa fai e Fina le Laauli ma, ma lana pisinisi, ia lana fanau lea na fai. Ia lea la ua see le atunuu e mai vaalele aua foi le manuia o le atunuu lautele. Ia ua lava lea ua iloa e le atunuu matua sese lava, a o la e la e faatalitali pea le atunuu ia Fiame, a po o le a sana saunoaga aua tasi lena mea lau Afioga i le Taitai Sili, ua tele atu fesili pe aisea ua tolu ai le fono, ae le mafai foi ona alofia e avatu pea i lau Afioga. Aua o le mea lea ua i ai nei ua le iloa e le atunuu pe aisea ua tolu ai le fono, pe mafua mai ona Faamasinoga o Apili, ia pe mafua mai ona o le i lava se taimi e tapena ai Fiame e tali ia ia mea ia na saunoa ai ua ua luma tuu i luma o le Palemene, ia po o tapenapena foi o se faiga palota. Avatu pea i lau Afioga i le Taitai Sili, ia leai, alu atu nisi o matou fesili. Sa sau i le faasalalauga anapo. A taumafai lava foi lea o le Fofoga Fetalai e faamatala mai le mafuaaga o lana faaiuga ona e i ai Komiti a le Palemene na e le i uma latou lipoti. O lea la e faapea e la tau tope mai ia lipoti ia, ia e taua ai le fono o le ausu. Mo le fono lea o le ausu. Ai ua tuai atu na avatu lipoti o le ala lena o le tolo. Le umi o le tolo. Ae taua mea tutupu. Leaga o lea e matau le atunuu. Atonu i se isi foi faasilasilaga o i luma, ia o le a faapea lava ona faasilasila ma aumai ai le mafuaaga. Masalo sa mama i le Fofoga Fetalai ia le tulaga lea ma ona le silafiaina. La i ai ala o mea. E le i faapea na toloa ni fono i aso ua tuanai. Seiavagana o se mea ogaoga. Malie lava. Ae i lau tau matau atu i le 40 tausaga talu ai, e le i toloa lava se fono i se tulaga faapea. A tolo e valaau lava le fono, a tolo aloaia ai lea i totonu o se isi foi lafo. E manatua foi la pe i ai le e tele lava le mau fetosoa'i ia e tulai mai. O le isi faamatalaga na aumai, taofi le ma o atu i totonu, se i fono le Palemene ona faatu lea o se lafo leaga o le lafo lea na faa na aveese ai maua. Oi sorry. Ia, a lea la ua aliali mai i, o le lafo na mafua ai ma pasia e le Palemene ona faatulaga le fono le fai. A lea la ua tolo toatasi e le Fofoga Fetalai, ae leai se lafo. Fai pogisa mea. Ia, ou te alofa foi la i le Fofoga Fetalai. Ou te le iloa po o sao le fautuaga avatu ia te ia. Ma o lea ou te tilotilo atu nei pei e le toatasi se tagata e fautuaina le Fofoga Fetalai. A lea foi ou te vaai atu, o le isi lea e fautuaina le Fofoga Fetalai, o le sa avea ma Loia Sili a le Malo ia Soala o Mose. Le tamaitai lea sa avea ma Loia Sili. Ia, ou te le iloa po o le a le mea ua toe hae ai lena loia ma faaalu maumau ai tupe a le Malo, ae tele ana fautuaga ia ua toe na aumai lea ua toe mataga ai le Malo. Ma fautuaga sese ia na aumai e atagia ai e le o se loia foi e mamafa tele i mataupu faaloia. Mo e lelei. Ma o le tulaga la lena atonu ua laaloa ai le vaai a le Fofoga Fetalai. Ia, ae le uma le faiaso. Ia, malie lava. Le uma le faiaso, aua e oo mai foi i le taimi lenei, e le o mafai ona talia le tulaga ina ua faaae maua ina ua uma ona faamalolo muamua. E le i i ai ni, e le i faatalia na ona sau lava o le iuga ma o atu loa amata. Ia ma galuega i le finagalo o le Fofoga Fetalai. Ia, ae faatoa usu mulimuli ai le Fono. Lea foi la e le i i ai foi la se lafo faatu e talia ai maua. Na o le lafo faatu e toe tuli ai maua. Ia, e le afaina la mea. Malie lava. Ma te le o afaina ai lava, pau o le mea ua le mafai ai ona matou fusifusi ma matou kisikisi i totonu o le Palemene. Ioe. Ma talatalanoa i mataupu ogaoga e aoga, ia, aemaise foi o le faamasani o sui fou. Ua matua tele se o mea ia ua taitaiina ai nei. Aemaise lava e alu atu i le tama lea o Laauli. O le matua sese o ana talaiga la e fai. Malie lava. E le i avea foi le taimi sa avea ai ma Fofoga Fetalai, ua pei ua manatu la e sao. O le ala lena e le i toe tofia ai e le matou vaega. E anoano mau mea sese na alu fai. Ou te musu e laulau atu. Ae afai ae fai soo ana mea ia e tau au ina le lava ona sao. Ia. Faafefea le. Ia, ai ona o le mafaufau foi i le tala foi lele ia Iesu na alu atu loa Iesu i le malumalu, alu atu loa fai pisinisi a tagata i totonu o le fale o lona tama, alu atu loa sasa. Ai o le fefefe ne i e alu atu faasao uma le tele o mea ia e vevesi ai i totonu o le Palemene. Pei o le manatu lena lautele lea e i ai o le atunuu i le taimi lenei, o le palaai a Papa Stui, o le tala lena lea e alu, o le palaai i le Taitai Sili. Ioe, ae o nisi mea, ia o le lelei o se tupe. See atu le matou fesili manu mo le taimi lau Afioga i le Taitai Sili. Faafefea le i'a lea lea na paulia i o i Salafai lea ua maliu ai si taulealea lea, a lea e vaavaai atu i luga o upega tafailagi o la e puepue ata mai ai le le afioga i le tatou Sui Palemia. A o le uiga la o le fesili, o ai pei lava sa tatau ona vave ona o atu le Ofisa o Faiga Faiva e tulei le i'a lea ua maliu ai si tama lea na taumafai e. A lea foi ua tuuaia ai foi le tou sui usufono o Peseta. O le a ea le sao o ia mea? O ai, o ai le Matagaluega e feagai i mea faapea pe a tutupu mai? Faiga Faiva po o. E tatau ona aafia ai le Matagaluega o Leoleo. I. Matagaluega o Faiga Faiva. I. Le Minisita o Laauli. I. Ia, e aafia foi le Minisita o Leoka. O Minisita na e toatolu e tatau ona, sa tatau ona oo i Savaii. I. E vaai le mea lea. Pei foi ona Tulai mai le isi mea foi faapea na ou tietie lava i ai, na ou alu vaai. O le i'a na, o le kafolā. Ae le o se kafolā tele, masalo se kama se kafolā na o le 8 futu le, masalo na o le 8 futu pe 10 futu le umi. Na paulia e Saleapaga i le matou itumalo. E, ou te alu atu la o i ai foi lava ofisa, officials lava leia o faigafaiva. Ua pe la si'a, ua le mafai ona toe tulei i tai. Ia pau lava le mea o le susugu. Ae na fai ai lau tala, ia tou te iloa le gao lea, le suauu, le gao lea i o le ala lena na ala ai ona fagota e i aso la. O le mafiafia o le gao lea i ai i totonu. A na tou o ifo e tatipi atu ia ia ona i'a e avatu e tunu ae faaaoga le le gao e utu i fagu ma ma avea ma mea o suauu e fai ai meaai. A mea na na ala ai na na tele ina fasi le i'a sa ave i aso na ona o le suauu. Le ala foi lena na ala ai ona omai i Siamani toto le popo i inei ona o le suauu. Ae talu ai le malosi o le puipuiga o le siosiomaga, ua taofi ai e le lalolagi le toe fasiga o mea nei o i'a tetele ia, kafola. O le mea la lea ua tupu, ua tele le faaletonu ua tulai mai, ua tele tele kafola. O le ala foi lea lena lea ua le toe maua ai ni i'a foi lele, i'a ia sa masani na ae i aso la, ma le paluia. Foi le tele sa i ai i le sami i le taimi lena e sau i uka, sau a alu i uka foi i vai. Lea sa tele ina manuia ai Samoa i aso la, ua leai. E tasi lava le kafola e faaamaga le gutu, ae kafolo uma ai ni au i'a tetele. Paluia ma le ala lena lea ua amata ai ona toe feaiga'i i'a. Ua toe ai e isi i'a tetele, isi i'a tetele, ua oge le, ua amata oge le ia sami loloto. O le faasao o le i'a lea o le kafola. I mea nei o le malosi o le mea foi o le puipuiga o meaola. O le mea foi e tatau ona fuafua faatatau mea fai e tagata. E tasi la lena mea lea ua faafeagai nei ma le lalolagi. Ae i le fesili na aumai, o latou, aemaise lava le Minisita lea o Laauli, sa tatau ona ia i tua. E lea ua maumau atu ai lea soifua. A o le tulaga lena e i ai, o mea e masani ona fai e atunuu o le taumafai e faaola. Ae a le mafai loa ona ola, ia o le mea lena e tatau ona fai, susugu loa. Malie lava. Ia, ae aoga foi mea tutupu e maua ai mafaufauga. Ia, a ua O fea lava se mea e pe ai se i'a, tele faapea, aua le vavevave i ai. Leaga so se mea e tumu ai foi ma malie. Malie lava. E o atu e ai, ai ia le aano o le i'a. Ia, o le tali atu lena. Malo, ia, lea la ua kilia le ea i lena tulaga. Ae faapefea la lau Afioga i le Taitai Sili, o ua mai ea le mea lea na mai e lau vaega lea mai fafo mai e sue tusi, lea e faatalitali lava le atunuu po o afea ea e sue ai tusi ia fai mai e mai e toe sue uma mea ia. O faataunuu ea lena mea po o le mea ea e leai ma se mea o faataunuuina? Leai lava ma se mea o faia. Oi sole. Ma ua atili masalosalo ai le iloa po o faaoso i i. A ona faaninimu atu lea e fai ai latou campaign. Malie lava. Malo lava. Ia, pei o le tulaga lena, le isi foi la mea lea ua i ai nei ua toatele foi le mamalu o le atunuu i le palota lea i o i Siumu. O lea pei ua alalaga le atunuu, ua mananao lava le atunuu i se tama fanau, aemaise lava le itumalo i se tama fanau a le latou nuu. Ia, a o Tuuu foi lea sa i i le tou vaega o le HRPP, a o ia foi sa e tau lava o le faiava. A lea la ua sui le itu lea ua sau ai, a lea pei ua alalaga mai tagata e finagalo e manaomia lava se sui. O le a se silasila a lau Afioga i lena tulaga? Aua pei o le mea lena lea na fai le tulaga foi lena o vaevaega o itumalo, ia alu lava le tagata ia e palota ma sau lona faasinomaga. Ia ae ese le mea e sau ai le faasinomaga o lea toeaina lea ua sau mai o i sau mai o i Siumu. Ia, ou te le iloa la i, o mea la e fai mai tagata. E leai lava se tatou foi I. Aiaiga o finagalo o alii ma faipule o Siumu. I. Afai lava sa fiafia latou e avatu le faiava, a. I. Ona ua matua leai lava se tama fanau e a foi e talitonuina na o le maupaolo. I. Ia, o le latou lava lena faitalia. I. Ae o la ua i ai ia tagata aoaoina. I. E pei foi o le matou sui, o tagata ua lauiloa. Ia e le mafai lava ona e i ai lava tagata foi pe manatu mama i le mea lea o le ave o le tofi i se tagata e le o se tagata o le nuu. I le manatu foi lele, leai lava se isi atamai o le nuu o ia. Moi lelei. Ia. Pei o... Ae manatu e o le a i ai le tofamamao ma le faautaga e taʻitaʻi foi o le nuu ma le mea e fai le latou faaiuga saoloto. I. A la ua maliu foi si tiga sa afua ai ona i ai ona sootaga ia Siumu. Moi lelei. Ae le taimi la lenei ua matua leai ma se sootaga. Moi lelei. Ia. Ae ua toe fai foi ia si ona faletua. Si ona faletua foi la le tinā lea e la te mafuta nei. O se tinā e lotu tele. I. E lotu tele ma se tinā lelei. E le o se Siumu la. Ia. E, Tele e fale a ko. foi, e faapena mo mea o le saolotoga o lo o fai nei. O le mea lea lea e a foi a tutupu mai lava mea faapea. I. Ia, ia o le a se tatou tala a fai. Ioe. Ua galo atu lava le, ia, ona o lou taimi, ia, e tele lava fia talatalanoa, ia o lea e fai ma vaavaai atu o lea e te popole pei e i ai se isi appointment, a, ae avatu ia le matou fesili mulimuli leaga e te pisi lau Afioga i le Taitai Sili. A, e le toe maua mai se tala ia le lui a Olo lea ua disappear atu lava fai mai e a manumalo, ia e alu oe i le falepuipui, ae a manumalo oe, ia e faamavae ia. Lea la ua e manumalo aua lea ua aumai le iuga o le faamasinoga. Lea e aofai uma lava mea uma na. Ia a le a le o faamavae Olo, ia ae pau mai ai ni ou saunoaga i lau Afioga i le Taitai Sili. O la ou te taimi uma ou te vaai atu o tu mai luma o le TV. Ou te, e lua lava mea ou te tilotilo i ai. I. Ou te tilotilo i ona maka. Ou tilotilo i ona fofoga. O le a le ituaiga pupula e pupula mai ai le tagata ua lauiloa i le lautele ia le pepelo. I. Ma lona fofoga. ma upu e pau mai ai. E o mea ngā o tilotilo i ai a saunoa mai foi Laauli, ona ou aka foi lea. Ma ou tilotilo i mea ia e lua. Ou tilotilo i foliga ma feaveaiga o maka a. Ia, aemaise alafau. Aemaise alafau. E o koe tilotilo atu i lona fofoga ma le faaleoga o upu. A. Aemaise, ua ou le toe faalogo i ai i le upu lea. Samoa e! Faamasino mai outou. Faa-Samoa e, faamasino mai. Ia lea ua fai le faamasinoga a Samoa. O le matua matautia o le faamasinoga lea ua fai. Aua lea ua fai mai le ia toeaina ma lomatua, o le igoa finale lea ua faaigoa ai le susuga ia Olo. Ua le, aua lea fai mai Olo, o ia o le, o le Olo e le aea se fili, ae lea ua fai mai toeaina ma lomatua, leai, Olo o le pogisa. Ia e saunoa mai ia lau Afioga i le Taitai Sili e faauma le tatou polokalame, a i ai nisi mea lea tele le tatou taimi e alofa atu. Ia. A le a le toe oo sa upu ia Olo le pogisa po o Pelo. E faamalulu atu. O upu a foi i talie i lenei taeao. Moi lelei. Malie lava. Faamalulu atu foi i le uso ia Olo. Moi. Ma le uso ia Laauli. Moi lelei. Ae faapea foi ua mamafa i toe faafoi mai ia te au au upu. Ae o le mea taua e faafoi atu ia oulua. Aua o oulua lea na laga mai. O ke whaakari e sau suku a 3 miliona. Ae faafoi atu ia te oulua upu a le vaega lea ia te oulua. Maria da. O atu foi Ausetalia i se taimi ia le toalua lea. Ke alu a kari lelei. Ia, le ave se fish and chips e faatauina la fish and chips. Ae e faamalulu atu foi i le la itu o le Maota i nai a matou a foi mulumulugaveve. Aua mulumulugaveve uma mea ia e fai. Malie lava. E leai lava se isi e ita i mea o mulumulugaveve. Ae a mulumulu atu foi au veve, ia mulumulu ai foi mea a latou veve. O mea e faapea leaga o le tatou tu na ma le tatou agaifanua. Masani e tele mo mea o tulafale. Faale masani ai kamali'i. Moi lelei. O au la, lea ou te talanoa atu faa-auelua faa-fatialofa. O le tulafale o le itu a le Fao. O le itu a le Fao i le matou itulagi, e lea e alu atu amata atu ai i ia Tafua ma Fuataga. A le faapogai lena o le faalupea o le aualii lena toalua. Maliu mai oulua matua. Lea la e tau tulafaleina ai. Maliu mai oulua matua. Ia, i le faalupega lea o le matou tu, manatua foi o Atua e vaevae i vaega e tolu. I laua matua, Fuataga ma Tafua. Ia, o le itu o le Fao, e alu atu ai i le pa e tau i Falealili. Ia, ma le itu o Tapaau, e i o i Maa. Ia, o le ala la lena e faalupe ai ia le Fatialofa ma le Auelua. O alii o le itu. O alii o le itu a le Fao. e faalupe ai foi o Tulaniuatua, na pau lava lea o le toalua e refer i ai le Tulaniuatua. I i le matou itu ia ma le afioga ia Tagaloa i o i le itu o Tapaau ia Atua uma. Ia le ala lena lea la ai ona tele a ina e faasua faatulafale au upu. Pau lava le mea koe, pau lava le mea koe faafoi pasi i le mea e tatau ona paka ai pasi a le Malo. E sese le paka la e paka ai pasi. Le ala lena o talanoa ai loa. O talanoa faatulafale. E leaga o le o le o le Fatialofa ma le Auelua e tulafale alii. I, malie lava. E i ai la le taimi e faatulafale ai. A o lea la o talanoa atu i lau Afioga, Ai lava. O lea o talanoa atu i lou tulaga o au o le tulafale. I. Ia alu atu foi la upu i taimi e patupatu faatulafale. I. Ia leaga o le tulaga lena o le mea lea e i ai Samoa. I. O mea o aga faatulafale e na o le faatalie lava. I. Ia alu atu foi ma upu foi lele e pei a o mo mea o suaga ae o loa isi faaaoga e leaga le tagata e le mafaufau. Malie lava. Ia o upu na e fiafia tele i ai tulafale e maua ai a latou upu e sua ai pe a o e fai le usu. I. Ae faapea mai le aiga, saili ane se maoka, maoka lena e tou te mapu atu i ai se taimi. I. Ia afai lava la na usu i taeao i le ta e fai le usu ma ave le latou foi lea laugogo i se oki. I. Ia, ae faatali ae faatoa uma ia mea i le ta o le 6 o le afiafi. O a la mea a fai e le nuu? Ia, o mea na e fai e le nuu, o lea fagogo ma lea fagogo. I. A uma na e nofo, a na e nofo, ia, e taliaga, e faatafa, i le umi o faatali. I. Malie lava. Ae e faafetai tele toe pau lena o se mataupu o le tatou talanoaga i lenei aso. Tai lava. E momoli atu foi le faamalo i le faafogafoga mai. Ia faamalo foi i faipule o le itu o le itu o le Malo. I, mo e Pe a faafogafoga mai. E mo mea e talie i ai. Ioe. E le mo mea e mo mea o o a foi o aga faatulafale faa-Samoa, faamatai. I. O le talanoa faasamasamanoa, ia manuia tele lenei aso ma ona faamoemoega. Soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, a o le mea lava ia, toe faafoi pasi a le Malo i le mea e tatau ona paka ai pasi a le Malo, ae aua le faalafia fua. O la foi e fia fai pasi le toatele. Ia, ae Mike, ia, aemaise pea se na e momoli atu ai alofaaga i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi i le maualuga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa i lenei itula o le lenei itula o le taeao. Taualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻu ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu Alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa taua le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai ia Saint Faustina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau ina e le i faafuave tana filifili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasale mausau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa taua le tuugamau o lou alofa, a o lea Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 2 i... Oh. Toe, toe 8 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo. Ina lea, enu, o le mea e fai ai lau faamatalaga foi lea, o le mafanafana o lau jacket lea e fai, ah, mafanafana, ia e pei e foliga mai se ofuofuga lea o le sama, ae leai, ah, matua mafanafana, ia, ua uma ona faasilasila atu i le mamalu o le atunuu, ah, laei na aumai Niu Sila mai lalo i Kalaisiteke, ia, po o le aai o Keriso, a, lea e tau soo e Tiumanu Matua le aai o Keriso. Ioe. Ia, vaai lea i le manaia o, a, manaia o laei na mai e le auga faapae. Ia ua mafanafana i lenei taeao. Manaia foi le tatou faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Pau lava le mea i ai, a, a o faafofoga mai le susuga ia Laauli ma le, a, ma le la itu, faafoi pasi a le Malo. A, faafoi pasi a le Malo e sese le pa la e i ai. A, ioe, ave i totonu o le lotoa i fea foi le mea lea i le lotoa lea e i ai ia taavale pei o Vaimea, a, ave na o na tatau ona i ai ia pasi a le Malo. E aua le tuua i mea la e tuu ai te ua leaga pasi. A, te ua avatu pasi ua lelei ae mai ua lea le toe manao ai loa se isi e. Silasila la oe Toleafoa i manaoga o tagata. A, pule faasauai i afu o le atunuu Toleafoa. Ia, ae le gata o afu o le atunuu, a, o tupe a le atunuu. A, taatia ia afu ia ua lava ua leva ona tatou iloa e ai afu. A, tele o afu o le atunuu la latou te, a, ia, a o le mea lenei, o tupe a le atunuu. A, lea la ua avatu nei ia meaalofa na mai atunuu aua foi le faamama-avega foi e le tatou atunuu. Ia, lea ua mai ave faamama-avega ai isi tagata. A, a o le mea moni lava ma le faamaoni, mea na e taua e tele le faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. E update mai tatou. A, aua o le mea lenei, a, e sili lava se a faalogo atu i tala fou mai Samoa lau vaega la, ia ua sui nei le tulaga e i ai pasi a le Malo. A. O pasi a le Malo ua ave nei i le motu i Salafai e tuu ai. A. E leai lava ma ni mea faapena. A le afia mai la le Taitai Sili tatou talanoa, tatou te le iloa lena mea. A. Mea la lea, toe faafoi pasi, a, toe faafoi le pasi. E alu lava lenei vaiaso o tau atu ia Laauli, faamolemole, a, toe faafoi pasi a le Malo. Ia, a o faafofoga mai foi latou media, a, se i fesili atu ai po o le a le mea ua avatu ai pasi i o i luga. A faafoi pasi, ave uma totoga o le pasi, aua ne i avea na le tino o le pasi. O le mea la lea e whina le tau o le lima tauvale, a. I mea whina le le masani ana latou mai fai mai o le o le afioga i le Taitai Sili o le pulepuletu, a. Ia, na, na, mai Samoa, o le mea tonu lava lena o le pulepuletu, a. A manao e sui le mea e paka ai pasi, a. Ia vaai la se isi e uma ona kiekie le pasi, e te o kiekie ai le pasi. Ia ua matalia faapea foi o tulaga lea sa i ai i pisinisi a le fanau a Laauli. Lea faapea lea na aumai la pasi na mai Saina, a. Aua lea la toe aumai ia, lea la toe aumai ia Ia faigamalaga. Ioe. A o le mea lea e ofo le loto, te i la ua toe sau ia faigamalaga ia, a, ae sau ua sui le owner o pasi, a. A, ia, o le owner o pasi e tatau lava ona alu i lalo o pasi a le Malo, a. Lona uiga la, e tatau foi la ona tele se tupe, mea la lea faatoa sao, tele la se tupe a le Malo e maua aua o la e faaaoga meatotino a le Malo e aoga mo nai pisinisi, a. Ia, e lelei la, aua o le aoga o le mea lea, se tatou iloa po o fea mea lea e o ai tupe o pasi nei. Aua o lea ua tatou vaavaai nei i pisinisi a fanau a Laauli, ia lea na agai pasi nei. Ae afai la e sau le fina le malaga lea ua, lea ua fa, le a sau le malaga lea, ia ae sau la ae, ae toe involve foi pasi ia, a. Ia lona uiga la, vaai lea po o fea mea e alu ai tupe o pasi ia, a. A sese foi le mea e alu ai tupe pasi, fai foi na e sese le mea na alu ai le tupe, a. Alu lava le pau lava le fina le samala le fina le ula o le fao. Tau aga ave mea Kaisala ia Kaisala, a. Ia ave mea Iesu ia Iesu, lona uiga. Lea foi e manaia foi le finagalo o le fetalaiga ia Tupai ia Faasalafa, Tapuai Kuka, a. A toe faafoi pasi a le Malo, ia aumai se isi pasi se i feaveai ai le matou aulotu. Ia, e tuu atu la iā Olo le ia le ia le manaoga lea mai i o i le i le itumalo lea. A. Ioe. Aua o se nuu tele tele le afioaga lea o Sagone. E leaga lea lea sao ia ia Fina le ia ia Tupai. Ioe. E tatau ona tatau ona ave se pasi. A. Ioe. E ave foi le... Ae le o le avatu uma o nei pasi 12 le tagata toatasi. A, Leai, oi sole. e ave le pasi, ae moe lava le pasi i o i le mea e tatau ona moe ai. Ina iloa loa la ia lea, a, o galuega lelei lea o le faigamalo, a, e ave le pasi i nai aulotu ia lea e fia maua le fesoasoani, a, e pei la o le mea lea e saunoa mai ai ma fetalai mai Tupai Vailima, e tatau loa la ona ave le pasi, ae moe lava le pasi i le mea e tatau ona moe ai. Ioe, ae aua la ne i moe le pasi i le mea lea i nei, ia vaega lea e talanoa mai nei le toeaina e le iloa e tatou ia nei mea i Ioe, nai mea laiti ia faapea, a, nai mea laiti e tatau lava ona faasaosao, a. Aua a le faasaosaoa mea nei, a, ia la ua tatou vaai i le tele o le mea ua afaina. Leai, e i ai le isi, e i ai le isi tiga na, tele ia o lona komeni fai mai i le, a, le taeao. E fanau le malie mai ia au, a, aemaise lava la au, ia, lavea atu ai ma lau ma lau susuga, ia faapena foi ia ia faiga le toeaina ma ma le ala o le pule. A. Ae pei e sau lava e faamamafa mai ia faiga le o au e tatau ona alu i Togamalala. A. Mea uma ia e fai ma mea na, au faapea, talofa e, a. Vaai oe tina, lea a faafofoga mai aua lea ua ou tago tuu oe le vaaloa. Ia aua lea ke iloa le ke alu e faalogologo i luga o sina, a. Ou te O ai le igoa o le tina? Ia, ou te le taua na te ua e palau vale. Lea ou te fia tau mai e tina, a, malie lou finagalo, a. O le galuega lea e fai o galuega o lea e faatatalanoa ma le aufai polokiki finale, a. Masalo o lea e ese le, le, le channel na e te sau ai i luga o mea la na lea na fai atu, a outou le malamalama aua le faalogologo mai fua. Faalogologo foi lea i le Afioga i le Taitai Sili i saunoaga nei, a. Ia, a avatu foi e le, e le fiafia, toe faafoi mai, a, toe faafoi mai. O ia mea uma ma ia mea uma, e mea uma ta te o i le Tulafono. Masalo e le i taitai lava iloa e outou Tulafono o mea ia o luga o polokalame. E le, e leai e malamalama lelei lava ia Toleafoa, ma e fai foi loia a Toleafoa e malamalama e faamalamalama ai tulaga o mea e tautala ai Toleafoa, ma mea e le oo ai le tautala a Toleafoa. E le malamalama la e finale ia toatele o outou i le faiga o le galuega lea ou te tautala ai. E i ai mea e le tatai oo i ai lau tautalaga, e i ai mea e oo i ai lau faamatalaga i luga o le Tulafono. Ia, le mea foi lena ua leva ona tau e sue se Tulafono, aua e fai loa e Toleafoa se mea sese, ia ua loa loa te sau o faatoese atu ma, e leai ma se mea sese ua ou faia. O le faamalamalamaina o le faamatalaina o pepelo, a faapea la tou te le fiafia e faalogologo ia Toleafoa ae faamatala pepelo o le FASA ma le soli faavae a le FASA ma le soli Tulafono, ia ma tulaga faapena o le faigamalo agasala, ia aua le faalogologo mai fua, leaga e le taitai tuua ai le galuega a Toleafoa. O le galuega a Toleafoa ma Ainuu, aemaise la o lea ou te tautala i ai, o mea nei e tatau ona malamalama ai tagata lautele. O le faigamalo lenei, o le faigamalo agasala. A faapea la e aumai le faigamalo lea e avatu au e molia ua ou taua le latou faigamalo agasala, ina matou lea ma te faamasino i luga o le Tulafono. Ioe. Ae le tuua ai le, le, le afina le, le avanoa a Toleafoa e faamatala ai i le atunuu, o le faigamalo lenei, o le faigamalo e soli faavae, soli Tulafono. Le ala i le agaga fia faapea mai o lea ua uma le iuga o le faamasinoga, ioe, e faaaoga pea, ia, e leai la ma se tetee o Toleafoa i le faaaoga pea, a o le faamatalaina o le faigamalo agasala ma le faigamalo piopio, ia ma le faigamalo soli faavae, e leai la se tou feau i le mea lena. O le galuega lena a Toleafoa o le faamatala ma faamalamalama seia oo ina tau tonu o faiai o tagata, na malamalama loa, oh, o le faigamalo lea i tatou. O a la mea e tutupu, ia ona tau reduce mai lea o le faanoanoa o tagata la ua iloa lelei lava, ia leaga o le faigamalo e agasala. So se latou mea e fai, e solitulafono. E le sao foi se mea latou te faia, aisea? Leaga na faavae mai luga o le talepe o le faavae. Ia, o le faigamalo lea ua latou talepea le faavae o le atunuu. Lea foi la e amo ai le sa taulo o le Afioga i le Faamasino Sili, e amo mai ia te au. Ona o le a? O lea ou te faamatalaina lava ona na faaiuga e piopio. Ia, o le avanoa lelei lava lea e avatu ai Toleafoa pe a faapea latou iloa e sese Toleafoa. Lea lava e tautala atu Toleafoa ia, o le mea sao. O le faaiuga lea na fai e Satiu, e sese. O lea na fai mai ia Satiu ia, i luga o le faaiuga ua faamaonia, e soli faavae, soli tulafono, lea ua toe faaluaina e Satiu. Pau lava le mea, fai mai Satiu, faaaoga loa i luga o lona power faafaamasinoga. Leaga le se, le se leaga o lena mea, o le faamatala e Toleafoa i luga o le power a Satiu, na fai lea o le filifiliga a le atunuu, po o ai e sese. Ioe, e le fai atu la Toleafoa faapea e pule atu i le faaiuga a Satiu. Leai, la ua alu, te le i teena le alu o le Malo. Pau lava le mea, o le faamalamalama i tagata. O outou la ia tou te le malamalama faapea ai ou te le faaaloalo, leai, fai pea le galuega. Ae manaia foi lou kau faamatala se i tou malamalama ai foi, aua tou te le iloa se paupau, tulou ma le faafofoga. O oe la lea tinā lea ua fai atu, ia, faamanuia le Atua ia oe tinā, ou te le fai atua se tala, na o le pau lava le mea e i ai, taumafai ia malamalama. A e malamalama lava, ia ona e iloa loa le mea e tatau ona fai. Mea muamua, a e le fiafia e faamatala e Toleafoa mea nei, aua e te faalogologo mai fua. E le maua ai se tupe a Toleafoa i lou faalogologo mai fua. Aua e te faalogologo mai fua ia Toleafoa. Pau lava le mea, e oo mai lau oki, ou te faamatala le vaega lea, seiloga lava ua toe faasao le faavae o le Malo o Samoa. Afai e faasao i le isi faiga palota lea, ia ua uma ai foi ona toe faamatala e Toleafoa. Ia pei o le faamamaga lena Ainu, se i vili ae ta talanoa. Ia, e manaia lena, o na oe ia. Ia, e ala foi ona tusi faapena mai tinā na. Ia, ou te masalo ai e le i maua se pogi. Le le fiafia mai fua i le tatou polokalame, ia, a o le mea tonu lava lena. Afai e te le fia faafogafoga i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, tele lava polokalame e te fio i ai e faafogafoga ai, ae aua le maimauina fua lou taimi. Ia, faafetai foi ia manuia te o tala le mafuta mai, ia, e sao lelei lava. O le mea foi ia a aumai komeni ua tau faaletonu, ua tau faaletonu atu ai foi ma ita ia pei ta te. Ioe, le isi lena mea foi lena e i ai mo le mataupu lea a Ainu, i faasalalauga uma lava ia na fai e media ia e i ai savea, e le lea o faafetai, o lea ua aumai iuga o faamasinoga e pepelo uma latou mea ia na fai. E tele mea foi lea ua latou toe faasea atili le atunuu. E ala mai le iuga o le faamasinoga, e molimau ai iuga o le faamasinoga. Ona la na la e finale e ese le mafaufau o tagata faapea ua tau aumai fua pepelo o le vaega lea. E leai lava ma se mea pepelo o faamatala e Toleafoa. Ma matou te mautinoa lava e sese loa se mea e fai e Toleafoa, e omai lava le Malo e avatu Toleafoa. Ae leaga la e taalo lava Toleafoa i luga o le laina. E le faapea o Toleafoa e le malamalama. Ua masani foi Toleafoa mai anamua, o mea ia a Toleafoa na fai, o le finau. Lea la e finau Toleafoa i ai, e leai ma se mea sese o Toleafoa. La ua leva ona folafola e Toleafoa lea mea ma lea mea ma lea mea. Vai fai ia Olo ma ana mea na tau fai mai e sau e susu Toleafoa i le 3 miliona. O fea o i ai? Na e faatali Toleafoa. Pe finale po o afea e oo mai ma ana 3 miliona. Leai lava ma se tala a Toleafoa o fai ai. Ae faafia na latou faaleagaga Toleafoa, e leai se tala a Toleafoa i ai. Leaga la e malamalama lelei lava Toleafoa i le i le tulaga i ai. O le, e te faia loa le galuega o le faasalalau, ia e matua malamalama lelei i le mea la e oo ai. Ia, tou te fiu lava, leai ia ma se mea o Toleafoa Maila. O kei ai i aso uma, lea foi mai le ofu mai Niu Sila e toe faalelei ai foi le mafanafana o le faasalalau a Toleafoa. O le mea lena e malilie outou ia le fasa, e leai lava ma se tou paupau mai ia Toleafoa. Pau le mea tou o fai a Laauli, toe faafoi pasi a le Malo. Ioe, ia, pei o le tulaga lena. Malo, Mike, ia, ma se pese e momoli atu ai alofaaga mo le mataotusitusi i luga o api o foliga, faapea foi i luga o le tatou YouTube, faamalulu i le tatou YouTube, ia ua na o le lua tatou masini ia ua mafai ona lelei mo lenei taimi, ia e le i ma lelei mai lava le isi masini lea e masani ai ona outou feiloai ma le afioga i le Tapaau Faasisina, Ia, talu na masaa i ai vai o au keu. Pe iloa pe lelei mai lenei vaiaso. Ia mea ke faaleaga le sini a matou a matou vasega. Lea lea tali mai a talanoa. Ia le isi mea ia. Ma se tatou pese ia, te taumafai atu e talanoa te sa i le faaiua le tatou polokalame. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Fasitootai pei ona outou silasila ma faafogafoga mai i ai. Ia e sao lava upu o le pese, leai lava se isi mea, na o le foi lava ia Iesu, pau lava lena o le Alii o le filemu, ia na te toe faamalieina, ia ma ona toe faaleleia ia ou ala. Afai foi o tele le faaletonu, e mafai ona toe faalelei e lo tatou Alii o Iesu ou ala. Ia afai foi ua tau ave a tatou pasi i se isi tulaga ona o le manao tele, ia toe, toe, toe foi ia Iesu. Ia, ma toe ave pasi e Iesu. E faamolemole e fia fai pasi uma lava le mamalu o le atunuu, ae lea ua toe mafuta mai le ataata noa a le Tesa, Atanoa, ia malo lava le fai o le faiva. Na o lou lavea lava i le toeaina i au afikusi talu lou le, lou le matapoto e vaai lelei au afikusi, ae ui i lea, ia pe afikusi pe a, a o le mea sili la e rea i luga lona ata i luga o le tatou polokalame. Ia, ae manu lea e i ai le tatou taimi ataatanoa ma Toleafoa, ia ua uma atu foi mea faapolokiki, ia o le a tatou asiasi atu foi i tatou i tatou aganuu i tatou tulaga o le tatou Ia, ae manaia le va. Atanoa ma Toleafoa, ou te faalogo pea lava i polokalame ia pei e tau aumai lava ia uiga fia tupu. Kele kele. Ioe, lea faatoa uma nei atu lava pese, na o le Alii lava o Iesu, o le Alii o le filemu. Ae ou te faalogo pea o tau aumai lava uiga fia tupu, uiga fia tupu mai polokalame ia ataatanoa ma Toleafoa. Se se i avatu lava lau, se i tatala mai le lua tofa, se i taukineia ai le fia maualuga latou. Ioe. Ia, malo le faafetai lava Ainuu i lenei vaega foi o le taeao. O tatou toe fetapa'i foi i le faaauauina pea o le polokalame o lenei taeao. Ia, faamalo atu foi i le Afioga ia Toleafoa i le faatautaia foi o le la itula ua mavae atu i le ma le Afioga i le Taitai Sili, ia aua lava le tatou polokalame o lenei vaega o le aso. Ia, e faafetai atu ai foi i nai o tatou tama ma tina matutua ia le laveloa o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia matou te toe faatalofa atu mai Petesa i lenei foi taeao. O lea ua maea foi ia le polokalame, ia o lea ua ma mai ma nofonofo i totonu o le o le taavale a le Afioga ia Valai lea ma te toalua i nei ia foi i Samoa. Ia lea na afio mai foi i Faamasinoga, ia aua foi tatou Toleafoa, ia o le a foi o le tulaga lava lena, o le talitaliga lava foi, ia o fea o le agai i ai ia faaiuga foi, ia o mataupu o lo o lotea e le Faamasinoga, ia o le mafuaaga lena e toatele ai tatou, ia e malaga mai i lo tatou atunuu i Samoa nei. Ia lea ma te toalua ai ma le Afioga ia Valai i Samoa nei i lenei foi aso, ia lea ua ma talitali i fafo i sa mai totonu o le faatalanoaga ma le Susuga ia Tuilaepa. Ia lea ua ma mai matoatoa ma ma talanoa i ia i le maea ai o le faamoemoe foi ia i le Susuga ia Tuilaepa e pei ona faatautai ai le faatalanoaga i lenei vaega o le taeao. Ia soifua manuia Ainuu ma Toleafoa i lenei vaega o le taeao. Ia, o le agaga lena e tasi a Tatanoa Tesa. Ia, e faatalofa atu foi i le susuga ia Valai. O ai le suafa matai o Valai? O le Afioga Valai, Valai. Ia, Valai, malo soifua i lau Afioga Valai. Ia, malo foi le tapuai. Ia, ou te iloa, ia, o lea ua e sousou mai foi i totonu o le taaloga o le faagatama o lo o faapena ona auai le Atatanoa Tesa. Ia, ou te iloa. Ioe. Ia, ia manaia foi na ua ailoa laukeni la Valai faapenei o taeao foi sau le ata Valai i luga o le Facebook faapea. Malo le soifua i lua Ia, afioga. malo foi le soifua Valai. Ia, ou te iloa le tulaga na i ai a Tatanoa. Ia, o le tulaga foi lena le manaia o le tatou faasoa ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ua tailoa ai sina mea. Ioe, manaia foi le fai atu o le au fasa ia, a, o e fai le taitaifono, a, o e fai taitaifono e toe faafoi ia pasi a le Malo, a. Ia, e le o fai atu se isi o le a ma le a, e fai atu, manaia lava le paka pea pasi a le Malo i le mea e tatau ona paka ai. A, a sao lava le pakaga, ia ua sao foi le mafaufau o tagata. A, aua e te fiu e mimilo i fea, a sese mea e paka ai lau, a, lau, a, lau, lau taavale, ia o le a le mea e tupu? E ticket oe e le leoleo. A, lona uiga la, a maua atu la e sese mea la e paka ai pasi ia, ua tatau ona ticket. Ioe, a faapea loa la e fina le fai atu ae musu, ia lona uiga la ua, o le tagolima ese la le tauga o le mea lena la ua oo i ai. O le tulaga lena, a o le a ela mataupu Ainuu? Ia, o le mataupu lava mo le mea o le, o le folafola mai e media ia mo le mea o le uiga fia tupu. Uiga fia tupu lau Afioga i le ataata noa le tesa ma tulaga faalupelupeina faapena. Ia, o le mea, o le mea moni lava Finale Ainuu, a, o le toatele o tagata, a, e leai lava se isi e le naunau e tau lona gafa i le mea o le tupu, a. Ia, ia, ia te au lava ia, a, ou te tulituliloa lava le mea lea e fai mai si ou tina ia te au, a, na le tasi lava le matai Toleafoa, na o Iesu, a, a e maua Iesu, a, ua uma, a, a o isi uma mea uma, Ia e le loto ai si sina matua a ia a ona ua ia te au a ia e moe e le loto ai lau tina ae lua aiga o le tagata a ia ua ou le matai lea i le aiga o lou tina a lea ua ou matai i le aiga o lou tama a lona uiga la e leai se mea la pone fulu lou matua ia i le isi matai o le latou aiga o le matai o le aiga o le toeaina a ioe ia ae o le itu ona ia ia e le i ai la e le ioe i le tulaga na ia e pei o le fesili a Ainuu E aoga foi le fesili a nuu e tinei ai le mea lea e faanoanoa ai foi le toatele o le mamalu o le atunuu. Masalo foi a talanoa ua tatou talanoa foi i le mataupu lea ma avatu ai foi se faasoa a le tatou polokalame, e tutusa uma lava tagata. Ioe. E leai lava se isi e sili. O tagata uma na faia e le Atua, a tuu e le Atua ia ia faamanuiaga a le tagata e le i sau, tuu i ai le mafaufau, ia fai le tino, tuu i ai le mafaufau, tuu i ai ma le agaga. O mea uma la na, lea ia tatou uma a, e tuu mai foi la i natura lea ia tatou i mea o tagata fia tupu ma tagata faapena, leai. O tofiga vina lea fai se tala faataitai a, ae A e faapea e te mauaina le suafa, le a foi le le tofi Palemia, a, a tanoa, faapea e te maua le tofi Palemia o le atunuu, a. Ia, po o le a lava lou maualalo ma lou le taualoa i le vaaiga a tagata, e tu, te maua loa le tofi Palemia, a. Ia, na e maualuga loa la ia lea, a. Ia, e atu tagata vivii oe, ia, mea uma lava, ona o le a? Ona o le tofi. O le tofi ua e ua. A uma foi la le taimi ua uma lou tofi Palemia, ia na toe sau foi lea oe i lou tulaga ae alu atu le isi tagata. A. Malie lava. Ia, e faapena la ia le tulaga lena o le... E le faapea la e whina le faigofie ona e mauina le tofi Palemia, e te ui atu i luga o le polokiki, alu atu i luga i Vaega Faaupufai, alu atu ai i luga se i e tau ai i luga. A. Ia, e faapena. A tuu mai la i tatou matai, E faapena foi tatou matai, a atu foi a tatou i luga, po o le a lou faatauvaa i fea, e once a e te ua se suafa matai taua, ia ona faataua foi lea oe e tagata, a, ua, ua e ua le suafa, a a uma foi lea ua toe, ua e toe aveese le suafa ma oe, ia, ua e foi lea le le taua o oe, a, pei faapena le agaga lea i ai. Tatou oo mai la lea i, aua o le mea lea lea e tele ana faapea tagata faapea, O au e tupu mai ia Salamasina le Tafaifa. Ia, o au e tupu mai ia Finale ia Foevaese le Tuiaana. Ia oe tupu mai ia Taufau, Tuiatua, ia Tuiaana. O au e tupu mai ia Sina, o au e tupu mai ia Finale ia, ia Finale ia, ia, ia Finale le Asomua le Malama, a, ia, lea i ai le lua afioga le Atatanoa. Ia, o tala ia tagata, ia leaga la e sao, o latou e tutupu mai lalo, a, ia, ae oo loa i le taimi e talanoa ai mea nei o matai, ae faalogo atu la e te tupu mai le matai lea, ae te le matai ai, na e onosai la ia lea, a, a, e onosai la ia, a, o le matai i le matai, a. E le mafai ona sau se tagata fai mai, o au te tupu mai ia, ia Salamasina, a, po te tupu mai ia Fonti Tafaifa, ae le o Fonti, a, E le o ia ia le suafa Fonti le Tafaifa. Ia, e avatu la se tala faataitai. Pei la le suafa Fonti le Tafaifa. Ia, na uma loa le Fonti le Tafaifa, ia, fai loa ma vaega ia, ma vaega ia le, le ua i ai nei si tatou i vaega i Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonti. Ia, ma isi lava vaega na fai e le toeaina na fai i luga o uso ia, ia Toleafoa. O le mea la e fai ai lau faamatalaga a talatalanoa, ua see mai la le, le tafaifa lea a Fonti, see mai lalo i lona atalii o Muagututia, a, ia, o mamalu uma la sa i ia Fonti, lea ua see mai i, i lona atalii, a. Ia, na uma foi lea o le tupu lea o Muagututia, ia see foi ona mamalu, lea lava ia Tupua, lea i ai nei. A. Le tupua la e i ai nei, a uma le tupua lea, e sau foi ma le isi i lalo ifo, o le isi foi tupua, a. Ona faasolosolo mai lava lea o mamalu tauave lea ma le suafa o le Tafaifaa a Fonti, lea e sau ai i sia suafa tamaaiga o le atunuu. A. Lona uiga la, a e tau la i le tupua, e te tau foi i whina le i luga iā Fonti. A. Ae mataulia foi la, o i tonu lava lea na vae tama ai le tupu lea o whina lea o Muaokia, a. Ia, ia Fuavailili, lea e sau ai le tupua. A o Fuavailili, e tupu mai luga i le tuagage o whina lea o le tupu lea o Foevaoese, a. Lea la ua fetaui gafa le, le kufine ma le tuagage, lea ua toe fetaui i lalo. Ia lea la ua see atu ai le aiga tupu ia Tupua. O se faamalamalamaga la o mea nei, a, ia Finale, ona o lea e tiga finagalo o isi tagata, ae leai se mea e tiga ai se finagalo o se isi, a. E tutupu uma mai lava tatou pei ona fai atu e tele aa o le tagata, a. A o le faamalamalama faafaigofie, a e le matai, ia aua le te talanoa i ai, a. A e faapea e te fia talanoa, alu e fai lou matai tonu a le tulaga lea, faapea la o oe e finale e te tupu mai ia Fonti Tafaifa, e alu e fai lou matai ma e alu loa e tusi i lalo o lou matai o Fonti Tafaifa ma alu e lusitala, a. Ia e, leaga e pei e, pei e faagaulemalie ai foi le toatele o tagata, au ia ou te le ita, a pei o le mea lea e tupu nei. O le sau lava o lea sau tau mai o au o ai, a, o au o ai, a. E le fesili, a, manaia fai lou matai, a, pei foi la le susuga ia Tuilaepa lea i Finale o i, a, lea e tele le molimau e le se matai, o le faafetai, a, ia, e fia talanoa la i mea faamatai, ae le o ia se matai, a, e, leaga le se, leaga e le talanoa se matai ma se taulealea. So se isi ala e oo mai i tulaga faapenei, ae fia talanoa i mea faapenei, o le matai i le matai. A, mea foi lena, aua e te talanoa fua i le matai o le isi tagata. A, aua foi te talanoa fua i le matai o le isi tagata, aua e leai se mea o le a talanoa fua i le matai o la e matai le isi tagata. Na o le tagata lena e sau faamatala lona matai. Toe foi mai la i luga o le fesili a Ainuu, a, i le tulaga la faapenei, o le a la ona taua ia Fonti o Tafaifa, se tala faataitai, a, se tala faataitai. O le mea moi lava ia, ua uma le, le power lea sa ia Fonti Tafaifa, lea ua see atu i le isi tagata, a, lea ua see atu i le isi tagata, lea ua uma foi ia, ia, ia Mugaukia, lea ua see atu foi i le isi tagata. O le faapena le faiga o le, o le mea. E le faapea la, tai pei foi o le suafa a matou i le Famuina, a, na uma loa le Famuina lea a matou i Fasitotai, ia see mai foi lona power i lalo i lana fanau. Lea la e i ai Toleafoa, Fonti ma Samalaulu, a, ia ua see mai foi ia. Ia na nofonofo lava lea o le suafa ia, ae see mai le mamalu i lalo. Ia na alualu faapena lea le manaia o le aganuu. Seia oo lava i le taimi e pei la o i ia Tupua, ia le toe i ai la, na uma loa Tupua, ia sau foi le isi ona talii. Lea sa i ai le tala ia Afoa ma Galumalemana, a, ia, sau loa lea ia tuu loa le upu Tupua, Galumalemana, a, ia, faapena ona faasolo mai foi si aiga lea, a, le, le, le aiga, i lalo lava o latou lava mamalu, a, na mai ai i luga, na mai ai i luga i le amataga, mai ai i luga i le Tuiaana. Pei la e faapena le faamalamalama foi nale, ia, ia, ia aveese le mea lea leaga lea e tiga ai loto o isi tagata, a, ia faamalamalama e nei le atunuu, e tupu lava le tamalii i lona nuu. Ia, o le suafa la Fonti ia, for example, Na e alu lava le suafa Fonoti lea ua faamatai nai isi aiga e faasolosolo mai ai latou. Faapena foi suafa Gaotia, la foi faamatai, a. Ia, a o le power la lea e talanoa ai, a, leai, lea ua foi atu i isi suafa, a. O le power la lea faapea Tafaifa lea e ia Fonoti, ia pe leva i i le suafa Tupua. Lea la e tau ai Tupua o le Tama a Aiga. Lea lea e tau o le Tama a Aiga Sa Fetunuivao. Ia ma matou o le Sa Tuala, ia leaga lau faiga matou i le Faamasinoga, lea ua tasi ai le tama o le aiga lea na o o ia Sa Fenunuivao. E i ai foi la ma isi tama i aiga a le a le tama lea e tasi. A o le faamatalaga la mo le mea e aveese ai le tulaga lea o le ita, a, le ita. A faapea foi e sau se isi e lagi mai o au e tupu mai ai, ia o le a le mea o i ai? A, e leai se mea o i ai. Pau lava le mea, ia le fautuaga, fai sou matai, a, a e fia fonti, ma e fia talanoa oe Tafaifa, alu e fai sou matai i le fonti. A, ia na tusa la pe leai sou Tafaifa, a na ua e fiafia oe ia la e sa au, sa au le suafa lea i le Tafaifa o Samoa. Pei ona ou fai atu, a uma le Palemia, na alu ese lea oe sau le isi. A, e le faapea la a Fina le faasolosologa mai na, e lea la e gata i le suafa Tupua, ia le mamalu atoa lea sa i le suafa lea Fonoti. Pei o le faamalamalamaga lena, o le aotelega o le faamalamalamaga, onosai, a e fia matai, a e fia talanoa i mea faapenei, fai lou suafa matai. Fai lou matai, saili se matai manaia e te sau ai e te talatalanoa i mea faapenei. Pei o le tali atu lena, Inā la, a Toleafoa ma Ataatanoa, ia, o le suafa Fonoti i lenei vaitau, ia, ua na o se mea faamanatu, a, e faamanatu ai le Fonoti sa tafaifa pe a. Ia, o le mea la lena. Pei se mea foi lena e faamanatu, a, tai pei foi o le foi lena, mo mea o suafa sa pai i mea o tafaifa. Ia, a uma lava ia, ia, ia lena taimi, ia, e alu lava i le tala faasolopito, a o tagata lea i le mamalu, pe lua see mai lalo i isi matai ia i lalo. Le a la na faataua ai loa la ia lea, aua e, ia ua uma nei la Fonoti lea, ia, uma foi mamalu o Fonoti ia, ae tuu mai ona mamalu i lalo o si ona atalii. La e pasipasi mai lava o le mea e tasi, a, na ona sui lava le igoa a o mamalu lava la e tumau. Pei o le pasiga o le polo. Ioe, ae leaga la e le tafaifa lea ia, ia Fonoti, Ia na uma Fonoti ma Tafaifa na, e toe see mai foi lea leaga e fa pāpā o le atunuu. Ioe, lea i pāpā le Kuikui Gakaikele, pāpā le Vaatamasoalii, pāpā le Tuiaaga ma le Tuiatua. O ai lava la ua tasi ai le, ia, ia tama ia o le a ave mai pāpā lea, faatoa tau foi lea ia o Tafaifa. O le taimi la lenei, ua maka ua le tama ia, e ua le tama ia lana pāpā. Lea e ua e Tuiaaga ia lana pāpā, ia la e ua e le Malietoa ia ana pāpā e lua, e lua pāpā Malietoa. Ia, a lea e tauva ai ma Kaafa ma Tupua i le isi pāpā, le pāpā o le Tuiatua. Pei e faapena le faiga o le mea a Tatanoa. Leaga na lea e i ai le leaga upu lea faapea mai, na faapea mai Malietoa Samoa, a, o le a ao i le talalelei, a. Ia, a o pāpā e fa, a, o lau alu ma au i lalo palapala. Ia, ia ka ika ia, o la e i ai lava le pāpā o le Tuiaaga e le i alu i lalo palapala. O la la ia alu, o la ia alufilufi le pāpā o le Tuiatua, a. O mea la na, e ona whina le o upu a tulafale, a. A o le mea sao lava ia, a, ana moni lena mea, e le toe i ai ni pāpā. Ia, a o le la le taimi e faagufetupu ai ia se tupu, a, ia ona aumai loa lea o pāpā. Ia pei la lea e faatino lava i tupu i lenei vaitaimi, a, ia, lea lea i ai uma ai ia pāpā, tagata ua loto i ai uma ia tagata nei, o le a ave lava ma tafaifa. Ia, e taimi la nei, ia la e ua Tuiaaga ia. Ua le o toe i ai la ni tafaifa ua tafaitasi ma le tafailua. O le isi, o le isi, o le isi, o le isi vaga Toleafoa, o le tulaga foi lea aua o lea ua maua atu nei, o lea e faapea mai o lea e faaaoga lava faaaoga ia le, ia le suafa o le Tuilaepa e le faasalalau lea mai o i Ausetalia. A na pei ona saunoa ia le tama lena na valaau atu, a, e le i faia sona, sona igoa. Ia na. E manaia la le mea lea, aua o lea la ou te vaai ai, a, aua ne pei o le, o lea o lo o tele i ai ia faitioga ma tala le talafeagai o lo o fai ai i le, i le suafa o le aiga lea o le Tuilaepa. A. Moi lelei. Ia, a o lea la e le iloa la e le, e le iloa la e le, le uso lea, a, le tele o le faaletonu lea na te faia. It's unfair and unjust. Ia le tele o le faaletonu lea o fai e, e le a foi e le, e le susuga lea ia Faafetai, na, e le tele o le faaletonu lea lo, it's a disservice to i le suafa o le Tuilaepa. Pe a faapea ua na faaaogaina, ae e le, e le, e le o i ai sona suafa matai o le Tuilaepa. Lona uiga o le matua tele lava o le faaletonu lea o lo o tulai mai ai. Ma ia au lava ia, ou te lagona foi e tatau lava ona ave e le, e le aiga e ona le suafa lea, ia le, le alii lea ma le faaaoga o le igoa lea o le, o le a foi o le Tuilaepa, ia ae le taitai lava ona, ona sogisogi i ai, pe a o se mea faapena, a, i le le fetaui o le mo le tagata foi lea, na te faaaogaina ia, ia, ia faamanuiaga e maua mai i le, i le suafa o le Tuilaepa, ia ae le o, ae le i saofai ai, a, e le i faapaaiaina lana saofai, a, ua e tusa ai ma le tala a le, a le tamā lea lea na fesootai atu i le, i le a foi i le polokalame Toleafoa, a. Ia, o le mea manino lava ia, ia o le faamatalaga, ia na, na, na faaigoa ai nai tagata, a. Ia, mataulia foi la, a faaigoa oe e se isi se mea ae te faalogo atu e le sao, e te oo mo, ia, e te oo mo loa i luga o mea nei o faasalalauga, e sau loa tau i tagata e leai, leai o au te le i matai, a. Ia, pei lava le toatele o tagata faapena le, le faiga o le, o le, nani. Talu ai la ona o le fina lea o le, o le aia mai o le alii lea ma aia mai nei ma, ma, ma faaigoa mai au i fina lea ua le taua mai lou igoa matai, lea la ua alatatau loa ia te au, a, ona ou faamalamalama atu i le susuga lea ia, ia Faafetai. O lea la na aumai foi lau matai, sa avatu lelei lava lau pepa paepae fina lea, faamaonia i luma o le, a, ia ma sa fai foi ia au tautua i le matou nuu ma le matou aiga. Ia, e le, e le fina lea o te ma faamatala na mea. Lea foi la e molimau le atunuu i, i viiga o le Atua lea e pepesepese mai ai le aufaipese a le Aso Fitu o Fasitoouta, lea e pesepese mai ai ma le Ekalesia EFKS Fasitoouta. Ia, o, o lipine uma na ma mea uma na sa tautua ai foi ia Toleafoa ia i le ala i le taleni i so matou nuu. Lea la e omai nei fai mai e le o au se Fasitooutai, a le a ea le mea la e pue mai ou aka i o. A, o mea uma la na lea e mafua ai ona avea le isi alii foi na le i o i le faamasinoga, e sau e prove mai ana tala ia e faaleaga ai. A o lea la ua ta toe foi atu i le susuga ia Faafetai. Ia, o le mea lena e finale i ai, e leai lava se mea e tupu fua ae talatalanoa. Ia lea la la e manaia foi le lou susu mai e tali mai po o le a le sao o le tulaga lena e i ai. Ia, o le mea lea ua i ai nei, ua tauvalea atu ai le suafa, a lea e suafa ai le tatou Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. A, ia ua fai ma mea finale pei se mea finale e taumaualaloina ai le le suafa, a o le suafa o le suafa tau tupu. Sa oo foi i luga i tulaga tau tupu o le o le atunuu. Le tulaga la lena pei ua manaia foi lau, afai o lau faalogo mai lau susuga faafetai, ia e lua pine auro lena ua lui atu ai oe. A, ia o le isi lena pine auro ua sau e aumai pe faamaonia mai ia, ia tala e, e, e fina le faamatala mai ia te au. A o tagata foi e faamatala mai mea nei, o tagata o le afioaga, na e malamalama lelei ai i le tulaga lea e pei o i ai. Ia, e, e lelei lava e leai se mea e po pea, lea ua malamalama. A, ia, e faapena le faiga o le, o le, o le mea. A pei la o le mea lea na fai atu i nei, onosai, a e fia talanoa i mea o tupu o le atunuu, fai sou matai. A e matai loa, ia ona e sau loa lea e kalakala mai le ato pogapoga po o le a le mea lena e te silafia. O le toatele lava la o tatou, e leai lava se isi o tatou e le tau i tupu o le atunuu, e tau uma lava tatou. Ae taua, a, fai muamua sau matai. Ioe, leaga e fina le, a e matai la, ia e matai tonu mai lava i le matai lea e te fia tupu ai. A, leaga e le tasi se tupu o le atunuu. Ia, pei o le tulaga, ia ma e sau e fofoga mai le atunuu ma tala faamalamalama mai e, leaga e leai ni gafa e kala mai lalo o ni ome, e kala mai luga tai 20 tupulaga faatoa oo mai ia ita. A, e faapena le faiga o le aganuu ma le faa-Samoa. Mea la lea, tatou uma, ia onosai foi pe a faapea ua fia tupu se isi. A, ia leaga e leai se isi o tatou e manumanu uma i tatou, aemaise lava pe a tau ia suafa taua o aiga. Ia pei o le tulaga lena e tali atu ai lena tulaga a talatalanoa i le tesa. Ia. Ia, ia, manaia, manaia lau saunoaga lena Toleafoa i le vaega lea. A, ua leaga e toatele lava foi tagata faapea lea ou te, ou te iloa. A, e, o lea ou te iloa foi lea ua te i lava ua oo mai lea suafa matai maualuga o le atunuu. A, e leai ma se faaaloalo i tagata o suli o nei suafa. A, a lea ua aumai suafa matai lea, lea ua aumai mimika solo ai. Aua o le mea tonu lava lena ou te taua, ou te taua o tagata mimika, tagata fia faalialia, a, i suafa, i suafa tetele nei o le atunuu. Ia, a o le mea la lea e maua lea ua tatou iloaina nei, a, na ua valaau atu le tagata matai o le nuu, tau atu i lau Afioga Toleafoa, e leai, e le, e le sao le matai o le, o le a foi o le tagata lea, ia ta te faaaloalo i ai, ta te faaaloalo i ai i suafa matai e omai laulau mai nei, foi lele i luga o le ea. A, ia, a o lea ua tatou iloa nei, ia, e le, e le taitai lava ona au i ai. Le taitai lava ona au i ai, a o la ua sau tau laulau mai nei foi lele faapea ia tilotilo ai tagata ia iloa o ia o le, o ia o le Tuilaepa, o ia o le, a. Ia lea la faafetai i le faamalamalamaga lea, e le ua tatou le, tatou iloa lelei ai, e leai la, e tau faasee la le mea lea, a. Se ua tele tele tagata tau faasee, tagata pepelo ia ua i ai i totonu o le tatou atunuu, lau Afioga Toleafoa, lea ua oo lava foi i nei mea o suafa matai, a. Ia. Ia, pei o le tulaga lena Tatanoa, afai la e fina le e sese ia faamatalaga ua oo mai le polokalame, ia e tatau lava la i le susuga ia Faafetai ona sau e aumai sana proof i luga o, a, o lau pepa lea e faamaonia ai Toleafoa ma le ava ma le faaaloalo. Ia ona toe aloaia foi lea ona toe tau ia i le tatou polokalame o Tuilaepa. A, ia, a o le tulaga lena e faamalamalama atu ai, faamalamalama atu ai ma le fesili a Ainuu, faamalulu atu foi i feoi o le umuumu o nei o matai, a tatou uma lava, ia ta te tautala ma le faaeteete. A o le faamalamalamaga, ia na ua faamalamalama atu i nai suafa ia tau tupu o le, o le Fonoti, ia, ma e leai le isi tagata la e fai mai ana ia ia o, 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 o au o Fonoti. Ia, na ka fai atu lea, e a la? O oe Fonoti na ala ia lea. A, a na faapea o oe o Fonoti, e le faapena ni amio o Fonoti. A faapea lea te sau faapea mai o Fonoti o Tafaifa, ia, amio mai faa-Fonoti o Tafaifa. A, ae le o lou sau fai tala pepelo, ma fai tala faatupu, ia ae tauvalea ai suafa o, a. Mea lea na, e taua e tele le mea lea, e te puipui lava oe i le igoa lea e te matai ai, leaga lea e te tauavea le igoa o lou tamā ma lou tinā. Mea na na faamatala ai le tusi muamua foi lea na fai ai le tatou polokalame, o oe o le tusi a ou matua. O oe o le tusi o au matua. A faapea la e fina le e gutu gutu puaa atu lou mai lava tagata ia aemaise nisi faasalalau lea te avea i le faamasinoga, afai lava la e fai mai lava ona tala faapena ma le mafaufau, ia ona fai lava ma tau mai ona i ona faasinomaga i luga o le ea. Ioe, o le tagata a tautala, o la e ia, o la e ave le tusi o ona matua. Ia lea tatou vaavaai i mea ia e tupu, mea ia e tupu finale ia i le susuga ia Laauli. Ia, o la e fai e ia, o la e tau ai ona matua. O le mea sao lava lena a Talanoa Tesa. Ioe, kau ko pepelo i luga o le Tusi Paia. Ia lea, o le tusi a ona matua, o ai la e tauavea? Ave lava e na ia. O le mea la lena lea e te fai atu ai lau faamatalaga a Talanoa, e faaeteete le tagata. Ioe, e faaeteete le tagata, na vagana tagata e na te le iloa ni ona matua, ona le iloa lea uiga o mea na. Lea la tatou vaai nei i le susuga ia Faafetai, e tatau ona faaeteete. Ia, lea la ua tatou iloa nei, ia, tuu atu nei le avanoa aua e masani lava ona sau faalogologo i le tatou polokalame, na sau lea tipi atu mo tatou polokalame, na alu lea fai mai ana polokalame, mea na e tau mai ai le aivalea, e le iloa se mea. Talu ona ta faasalalau ta ita ia, tili te ia olo fua tipi mai fua ni polokalame e se isi e faia ta polokalame. E mai lava mea ua mai le Atua e osi ai le taulaga i lea aso e tautala ai ma mea faapena. E atonu foi lava e toatele tagata e le fiafia i Toleafoa, e le se mea o i ai e le se feauga a Toleafoa. A e le fiafia oe e le fiafia. Ae toatele foi tama ma tina matua e fia faalogologo latou ia Toleafoa ma Ainuu, ia, o la foi e lelei mo latou foi faalogologo foi a Talanoa Tesa. Mea la lea, whina lea i ai, aua le kipia fua ia matou, a, aua le kipia fua matou faamatalaga, e fai mai ai tou faamatalaga, oho e fai ni tou faamatalaga, oe saili mai ni mea e ave i le atunuu. A ua leai ni mea e fafaga ai le atunuu, tuu loa, tuu loa tou polokalame. Ae le faapea o le tou aumai avatu mea o le matou polokalame e fai ai tou polokalame. Ia, leai, fafaga faalele ia, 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 ia mafaufauga o tagata i lea aso ma lea aso. Ia, pei o se lu'i la ma se aoga na e avatu ia te i latou a tatou Notesa e faauma ai le tautalaga a Toleafoa. Alo, ia e sao ai la ku resa faletagaloa. Sao ai Petelo, o lo'u matai e tupu mai le aiga sa peepee. Ia ae momoli le faamalo ia malo Tuilaepa, ia o tama tonu lava ia o le afioaga. Tulou lava lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Ainuu ma Afioga i le Ataata Noa, a o faafetai e le o se Tuilaepa ma ma e, ma e le o se suli o lenei aiga, o au o Tuilaepa Elise le lua o le suli o lenei aiga. Ia, o le mea tonu lava lea lau Afioga i le Ataata Noa le Tesa, ua tele foi le alolofa mai o o, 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 le, o tagata i le tatou, o tamalii foi i le tatou polokalame, i le saga fai mai fua e le alii lea, aemaise lava o le lē mafaufau i le Afioga i le Taitai Sili, pei o le mea lea ua lagalaga ai finagalo o tagata, ona o lona lē mafaufau i le Afioga i le Taitai Sili. Lea la ua valaau sao mai lava tagata, e le o se matai o le taulealea. Ia lea la ua faateleina ma faateleina le mau lea na ou fai atu ai, e le o se matai o le taulealea. Ia ae ui i lea, ia, talosia ia ia aoaoina ai lona taulealea, ava ma faaaloalo i tagata matutua. Ia, ae fai foi o le mea lena e maua ai le poto, o le ava ma le faaaloalo i tagata matutua na faaoloaina ai lea o mafaufau lelei. Fai pea e Laauli ia lana ia galuega, ae aua le faia e ia ia, aua e le, e le o i ai i totonu i o. Fai lelei lana ia faasalalau, e pei o le mea lea tatou te faia, o le aumai lava o mea pepelo a le FAST, ka faagofi atu faasao. Afai foi la e faafofoga mai e sese mea ia tatou te talanoa, ona aumai sao lea o le, o le, o le, o le point, ae le o le oso mai, fai fua Tuilaepa ia, le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le tala atu lena, ae ou te talitonu Atanoa. Manu lava lea e toe maua atu se manatu lea. Tai pei la Atanoa, tai pei o le mea lea na matuai sau lelei lava le le afina le matai o le Falefitu, faasalalau atu nei, faamalamalama atu le le mamalu o le atunuu. A, ia ma fai atu foi i le susuga ia Vui Masinamua lea na na alu foi fai faasalalauga lea o tele matai i le matou nuu. A, lea na, lea na, mea na nei, manaia foi le faapena foi se mea e tatau ona fai e lau vaega ia. Omai lelei e ta'u mai luma i le atunuu. Ia, a faifai lelei ai matai, ia lea la ua, ua fai mai nei le matai o le suli moni o le Tuilaepa i o i, i o lea i vasega i Nuu. Ia, o mea la na e faafetai, mea la na e tatau foi na, leaga e i ai foi ou lafoga e masani ona e pei e te faalumaluma ai le Afioga i le Taitai Sili faapea mai, mai e ligi o mea mea na. A o ai e ona mea? Ana ni o mea e te le, e te le alu e pepelo le atunuu, alu e fai sou Tuilaepa ona e sau lea e tau mai. Ae a faapea foi ua uma ona fai lau Tuilaepa, ona aumai lea o le pepa na matou iloa po o fea mea e te Tuilaepa mai ai, pe te Tuilaepa mai i Sapalii, pe te Tuilaepa mai i se isi, se isi, se isi alaalafaga, ae aua le, le faavaleā le atunuu. Ia, o le lui lea a Toleafoa, e le mafai ona ou fai atu e le, ou te le iloa le mea lena faafetai, seiloga lava ua aumai sou pepa. A le aumaia se pepa paepae i luma e faalauiloa mai le, le mamalu o le atunuu, ia, e le taitai lava toe tau e Toleafoa oe ae a la faamatala e Toleafoa, alu e fai sou matai. E le aoga ona e talanoa mai i tagata e le o oe o se matai. Ia, pei o le tala atu lea a Tatanoa Tesa. Ia malo lava le sausaunoa Toleafoa i lenei vaega o le taeao. Ia tau faamalamalama foi ia le vala lea i le taumafai mai taumafai mai foi o le taulealea lea, ia e aumai ia i ana tala tau faalumaluma, tau faalelelei, ia mo le afioga i le Susuga ia Tuilaepa lea o lo o saofai mai foi i le suafa o le Tuilaepa, ia i le le fetaui ma le talafeagai, ia o lafoga a nei tagata o lo o faapena ona ona fai mai, a lea la ua tatou malamalama manino ai, a, e, o nei tagata e le o se, o le o suafa i totonu o le aiga, a lea ua omai fai nei faamatalaga le moni ma le sao, ia ua tutusa ai lava lea ma tagata foi lea lea e faia soo faamatalaga e le moni ma le sao lea o lo o tau faavaleaina pea ai lava ia le tatou atunuu, ia i le tele o taimi lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Anu, ae faafetai tele lava mo le mataupu ua faatalanoaina foi i lenei taeao, e aoga foi lea ia e maua ai le vaega lea ia ma le toe faaalia ni a latou uiga faasausili foi lele i luga o polokalame faapenei, aua o le tele o taimi ia ua ua ave e latou ia le taimi foi lea e tatau ona ave e faamalamalama ai, ia ma faasao ai mea o lo o tulai mai totonu o le o le o le tatou atunuu a Toleafoa ma Aeanuu. Malo mo le fesili. Ia, ua uma atu mataupu Aeanuu. Malo faafetai, faafetai foi mo le tau faamalamalamaina o lenei mataupu. E aoga lava au fesili, tusa pe paopapa le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ae ia te au lava ia, se i tau aumai ai i lalo le faamaualuga ua o tele i luga. Tau, tatou o, tatou o i lalo. O lalo lava e maua ai luga. Ia, ae soia ia le tatou taumafai e tatou o luga. Se tatou tutusa uma tagata uma na fai e le Atua. Maimau pe ana tatou tauva faapea po o ai e muamua maua le Atua. Ia, ae ui i lea, ia faafetai mo le faamalamalamaina o lau mataupu. A Tanoa, ia, o lea ua taunuu mai au tala fou, ia, e avatu le avanoa e te faatofa mai i le mamalu o le atunuu, ia ma ma faaumaina foi le tatou mafutaga. Ae alofa tele atu ia Valai Felise Ioane le te lua mafuta mai Honolulu pe sao au. Ia. Soifua. Soifua ia Valai. Faafetai lava ia Aeanuu, ia mo le mo le avanoa lena ua ia lena ua e saunoa na ua maua atu tatou talafou o lenei taeao, ia o le a faia lea tonu. Ia o le a faamuta atu ia le auaunaga mai Samoa nei i lenei foi taeao, ia ma le talitonuga maualuga, ia o le a faapena ona manuia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso lulu, ia tatou toe feiloai ai ia i le aso a taeao pe a avatu i ai le soifua ia ma lo tatou ola. E faamalulu atu se upu le tautamalii i lau faafofoga mai Samoa, ia ae faapena ona manuia lenei aso i fuafuaga uma a le tatou atunuu se i tatou aulia ai le aso a taeao lagi e mama ma le soifua maua. Ia e faasoifua ia Aeanuu ma Toleafoa i lenei taeao, manuia foi fuafuaga ma galuega. Faasoifua ia. Soifua ia Tanoa. Toleafoa pe i ai se mea e toe fia saunoa ai ae toe folafola le tatou mafutaga taeao ma le Afioga i le le Alii Fomai. I, ia taeao e whina le tatou mafutaga ma le Alii Fomai, ia Doctor Leausa le aso taeao, ia faapena ona i ai le tatou polokalame fou lea, ia ua uma foi ona faatatalanoa ma le Afioga i le Alii Fomai, ia tatou talatalanoa aua e tele lava faamatalaga i le le Afioga i le Alii Fomai, ia ae se i susu mai le Alii Fomai e aumai foi sona mafina le sona foi fesoasoani ia tama ma tina o le tatou mafutaga, a, ia aemaise foi lava so o se vaipanoa o lenei lalolagi ua i ai tama matua, ma tasi lena mea ainoa na le fiafia mai ai tagata ia fai mai o tama ma tina matua, a, e feita i tama ma tina matua. La feita fua la feita fua i. Kua vai ki vale ua feikingi o lako mākua. E whai o feita mai au, ai feita i tama ma tina matua le faalogo mai fua le pokalame. Ioe, ia aua le popole fua i ai, anti a oe ma Carrie pro. Mea lea le, ai aua le popole fua tama ma tina matua, o le a sau le afioga i le alii fomai ia ia le tofa ia Leausa Toleafoa, a Doctor Take Naseri, a, e la a susu mai le aso taeao, i le tatou taimi lea, lea la tatou amata i le 6 le taeao, fai foi le faatalofa a le tamaitai o le Maota, aua foi le tou paia ma le tou mamalu, ia ona susu mai foi lea o le fomai se i tatou talatalanoa. I le afa le 6. Ia le afa le 6, ia aua foi lava ni, ia tusi mai nei po o a tatou mai, a, o le a lava se mai e te maua ai, ia tusi mai lalo e faaleo atu lava e Toleafoa i le afine ia Doctor Naseri, ia ma tatou faamasani aua o le tatou fomai, lea la alu foi i luga i le tauvaga lea e fai i o i, a, ma tatou faamasani atu i ai, le tele foi o le oa ma le tamaoaiga a le Atua ua tuuina ai i fina lea ia Doctor Naseri, manaia tatou fesili i ai ma tatou talatalanoa ai. Ia, pei o le tala atu lena Ainuu mo le tatou polokalame fou i le aso a taeao. Tatalo ia oo atu i le aso taeao, la e malosi le fomai i tatou mafuta i le aso a taeao. Malo faafetai. Ia e momoli le faafetai tele lava i luga o le tatou Facebook faapea foi le tatou YouTube, ia mo le tusi faaaloalo mai. Ia ua le vaaia komeni a le tatou YouTube, ia ona toe lua tatou masini ia e totoe. Masalo po o se aso o lenei vaiaso po o lea vaiaso e omai ona tapena le isi tatou masini lea na ave e toe faaleleia, ia ona na atoa foi lea o tino o le tama pei o lea tala, ia aua lava le tatou mafutaga. Faafetai lava le tusitusi mai, faafetai foi mo faamanuiaga, ia aemaise foi le lagolago mai polokalame. Faafetai foi i le tapuaiga i totonu o Maota, i totonu o falefaigaluega, aemaise foi luga o le alatele. Faamanuia le Atua mo outou uma lava o e o lo o faigaluega ma faafogafoga mai i lenei taeao. Luga o le alatele, o le ave pasi, ave loli, Uber, taxi, o a uma lava ia sa o lo o faafoe e le mamalu o le atunuu, ia matapoto ma ia puipui mai faalavelave ono tupu faafuasei, aemaise foi totonu o falefaigaluega, maua le malosi aua le sueina o le tamaoaiga, aua nai aiga, aemaise foi Ekalesia ma afioaga. Faapea foi le tapuaiga a matua i maota ma laoa, ia maua pea le fiafia faatasi ma le Agaga Paia, ia e manuia ai lenei aso i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia i ai le alofa ma aao agalelei o le Atua, ia fesoasoani i tiga ma mafatiaga. Ae tatou toe feiloai i le aso, i le itula e 6 i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Afai foi ua i ai se tala ua le tautamalii i Samoa i lau faafofoga mai, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, ia aemaise foi le ataaatanoa a le Tesa. Ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini Ausetalia.